Kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapu atu he pongipongi ni. Kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻetau polokalama angamaheni ko ia ko e Hunuaki Naʻa Lalafo. Pea neongo ʻoku tau toki ʻoatu ʻetau polokalama ʻi he Falaite, kuo aʻu foki he tuʻunga ʻoku kiʻi lahi e fokoutua e kiʻi motuʻa fai polokalama ʻi he ngaahi fanga kiʻi meʻa kehekehe pē. Ka neongo ia ko e moʻui lelei ʻoku maʻu he pongipongi ni, ʻoku fakafiefia ia ke fakahoko atu ʻetau polokalama. Ko hoku hingoa ko Palōfesa ʻInaua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei ʻa kimoutolu ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau polokalama ʻi he pongipongi ni. Kae ʻumaʻā kimoutolu te mou toki maʻu e ngaahi faingamālie ko ia ʻi homou ngaahi taimi ʻataʻatā. Hangē ko e meʻa ʻoku ou faʻa fakalea ki ai he taimi lahi, fakamālō atu kiate kimoutolu hoʻomou vahevahe ʻetau polokalama ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻi māmani, ki he ngaahi kulupu kehekehe, ki he faʻahinga kakai kehekehe, ki he kāinga mo e fāmili mo e ngaahi kaungāmeʻa. ʻA ia ʻe lava ke hiki fakataha ʻetau moʻui ʻi he ngaahi polokalama ko eni ʻoku tau fai. Pea kimoutolu ko ē ʻoku ʻikai ke mou lava mamata mai he Facebook ʻi he polokalama ko eni, te ke lava ʻalu ki he YouTube, pea ke hanga ʻo kumi hake ai ʻa e Hunuaki Naʻa Lalafo. Pea te ke maʻu e faingamālie ke mamata ki he ngaahi tepi kotoa pē kuo ʻosi tuku atu ki tuʻa mei heʻetau polokalama. Kimuʻa ke kamata ʻetau polokalama he pongipongi ni, ʻoku ou tomuʻa kole Laumālie ʻo e Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo tāpuekina au, ke ne hanga ʻo fakafonu hoku ʻatamai mo hoku loto mo hoku laumālie, pea fakamanatuʻi kiate au e ngaahi meʻa ko ia naʻe teuteu pe fai ki ai ha sio, ko e ʻuhinga ko e foʻi pōtalanoa ko ē te tau fai ʻi he ʻaho ni. Pea ʻofa ange pē hili ko ē ʻetau foʻi pōtalanoaʻaki, ʻe tokoni pē ʻaonga ha ngaahi meʻa ʻo fakalahi atu ki hoʻo teuteu mo hoʻo ako fakafoʻituitui. Kapau ʻoku ke fanongo mai ʻi he pongipongi ni ko e tokotaha koe ʻoku ke faiako ʻi he houalotu lautohi faka-Sāpate, ʻi he ngaahi Sāpate ko ē ʻoku fakahoko ai, ʻa ia ko e Sāpate ʻuluaki mo e Sāpate hono tolu. Ko e ngaahi fakamatala ko ia ʻoku ʻomai ko ē ʻe he lēsoni, ʻi he tohi lēsoni, ʻa e ngaahi tefitoʻi fakakaukau mo e ngaahi fakamatala ke ne hanga ʻo fakaʻatalahi mo fakamahinoʻi mo fakamaʻalaʻala e ngaahi tefitoʻi fakakaukau, pe ko e ngaahi tefitoʻi tokāteline takitaha ʻi he lēsoni, ʻa ia ko ia ʻoku ʻamanaki ke fai ʻi he uike ko ia ʻuluaki mo e tolu. Naʻe ʻosi ʻiloʻi pē ʻe he siasi ia ʻoku fuʻu lahi ʻaupito ʻa e ʻū fakamatala ia ko ia mo e ʻū niʻihi meʻa ko ē naʻa nau ʻomai ʻi he tohi ki he foʻi taimi ko ia ʻoku fai ai e houalotu lautohi faka-Sāpate, ʻa ia ko e miniti pē ʻe 50, ʻa e taimi ko ē ʻoku kamata ai. Pea ʻoku mahuʻinga leva ke kamata ʻa e kau faiako lautohi faka-Sāpate ʻi he taimi, pea nau tuku ʻi he taimi. ʻI heʻene pehē leva, kuo ʻosi tala mai ʻe he kau taki ʻa ʻenau fakahinohino mai ko ē ki he houalotu lautohi faka-Sāpate, ko e meʻa ʻe fai ʻa koe ʻoku totonu ko ē ke ne fai, ke ne hanga ʻo lotua ʻa e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ko ia ʻoku fokotuʻu mai ʻi he lēsoni ʻo e uike lautohi faka-Sāpate takitaha. Pea ʻoku ne hanga ʻo lotua e ngaahi tefitoʻi tokāteline ko eni, pe ko e ngaahi tefitoʻi fakakaukau mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko eni, ʻo fakatatau ki he fiemaʻu ko ia ʻa e niʻihi ko ia ʻoku ʻi heʻene kalasi. ʻOku ʻikai ke pehē ia ke haʻu pē faiako ia ʻo akoʻi e meʻa ko ē ʻoku loto mo holi ia ke ne akoʻi. ʻIkai, ʻikai ke ʻuhinga pehē fakamatala e kau taki ia. ʻOku ʻuhinga ʻoku ʻomai e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ke nima, ono, fā. Ke ke sio ko e hā ʻi he foʻi ngaahi tefitoʻi tokāteline ko ia ʻoku ʻaonga ke faitoʻo ʻaki, fakalaumālie ʻaki ʻa e niʻihi ko ia ʻoku ʻi ho kalasi. Pea kapau te ke pehē ko e tefitoʻi fakakaukau pē ʻe ua, ʻoku ke pehē ʻoku feʻunga mo e fiemaʻu ʻa e kalasi ʻi he Sāpate ko ia, ko e loto mo e fakaʻamu ʻo e kau taki ia ʻo e siasi ko eni, ke ke nofo pē ʻi he foʻi tefitoʻi tokāteline ko ia. Pe ʻoku taha, pe ʻoku ua, pe ʻoku tolu mahalo ʻi heʻene lahi taha. Ko e ʻuhinga ko e taimi. Pea ke nofo pē koe ai, pea ke hanga pē koe ʻo akoʻi ʻa e ngaahi tefitoʻi tokāteline ko ia. Ko hono ʻuhinga, he naʻe tala atu ʻe he Laumālie kiate koe ʻi hoʻo lotua ko ia ho fatongia, pea mo e niʻihi ko ē ʻoku ke hoko ko e faiako kiate kinautolu, Ko e meʻa eni ʻoku nau fiemaʻu taha ʻi he foʻi Sāpate ko eni. ʻOku lahi e kau faiako ʻoku nau feinga ke akoʻi kātoa ʻa e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ʻoku ʻomai he lēsoni. ʻOku ʻikai ke totonu ia ʻo fakatatau mo e fakahinohino ʻa e kau taki. He ko hono ʻuhinga te tau hanga fakavaveʻi ʻa e lēsoni, tokua ke ʻosi. Pea he taimi ko ē te tau pehēʻi ai ko ē lēsoni, ʻe mātuku atu e kalasi ia, ʻikai ke ʻaonga ʻa e taimi miniti ʻe 50 ē naʻa nau ʻi he kalasi ai. Ko hono ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai hono lotua. Kole ki he ʻEiki, ko e hā nai e fiemaʻu ʻeku kulupu ʻi he Sāpate ni, ʻo fakatatau mo e lēsoni ko ia kuo ke ʻomai ke u fakahoko ʻi he Sāpate ko eni. Pea ke nofo pē koe ai, pea te u palōmesi kiate koe, ʻi he ʻosi ko ē miniti ʻe 50 ko ia, ʻe foki hoʻo kalasi ki ʻapi ʻoku fonu mahuohua ʻenau kato. Ko honau ngaahi lavea mo e kafo fakalaumālie naʻa nau toʻo mai ko ia ki hoʻo kalasi, ʻoku ke hanga ʻe koe ʻo faitoʻo, ʻoku ke hanga ʻe koe ʻo fakamoʻui, ʻoku ke hanga ʻe koe ʻo fakafiemālieʻi. Ko hono ʻuhinga, naʻe tala atu ʻe he Laumālie kiate koe ke ke fai ʻa e meʻa ko ia. Ko e fakamanatu ia kiate kimoutolu ko ē ʻoku mou hoko ko e kau faiako. ʻIkai ke fakakaukau eni ʻaʻaku. Ko e fakamatala ʻoku ou ʻoatu, ʻoku toʻo ia mei he houalotu Lautohi Faka-Sāpate. Ko e fakahinohino ʻoku ʻomai ko ē ke ngāueʻaki ʻe he kau faiako. Ko ia ʻi he ʻaho ni, ko e laukonga ko ē ʻoku ʻomai ʻi he ʻaho ni, ko e kiʻi laukonga ʻoku lahilahi. ʻI he tohi Luke vahe 12 ki he vahe hono 17, mo e Sione vahe 11. Ka koeʻuhi ko e Sāpate ko eni, ko e Sāpate Lautohi Faka-Sāpate, te tau nofo pē ʻetau fakamatala ʻi he ʻaho ni ki he ngaahi tefitoʻi tokāteline mo e ngaahi tefitoʻi fakakaukau kuo fokotuʻu mai ʻe he Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au ke aleaʻi ʻi he Sāpate ko eni. Pea neongo ʻoku fonu ʻa e ngaahi vahe ko eni ʻi he ngaahi talanoa mo e ngaahi fakahinohino ʻoku ʻaonga ia kiate kitautolu, ka ʻoku loto pē ʻa e lēsoni ʻo e uike ni ke tau toʻo mai ha niʻihi ʻo e ngaahi talanoa ko eni ke tau lave ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e tefito ko ia ʻo e lēsoni ko ia ʻi he Sāpate ko eni pehē, Tau fiefia mo au he kuo u ʻiloʻi pe kuo u hanga maʻu ʻa ʻeku sipi ko ia naʻe mole. Ko e foʻi tefito fakaaoniu ia ʻoku ne hanga ʻo haʻi ʻa e ngaahi fakamatala ko ē te tau fai ʻi he ʻaho ni, ʻi he lēsoni ko ia mo e ngaahi folofola te tau lave ki ai. ʻI he tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki, pe ko e tefitoʻi tokāteline ʻuluaki ʻoku ʻomai ko ē ke tau lave ki ai ʻoku pehē, ʻoku ʻikai ha ʻuhinga lelei ia ʻe maʻu ʻe ha taha, ʻo tatau ai pē pe ko hai, pe ko e tangata, pe ko e fefine, pe ko e masiva, pe ko e tuʻumālie, pe ko e lahi, pe ko e siʻi, pe ko e taki fakapolitikale, pe ko e taki fakalotu, pe ko e niʻihi ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau fatongia ʻi he ngaahi potu siasi ʻoku nau kau ai. ʻOku ʻikai ke maʻu ʻe ha taha ia ha ʻuhinga lelei ke ne hanga fakasītuʻaʻi, pe te ne hanga pē tafoki, pe te ne hanga ʻe ia ʻo ʻikai ke ne fiemaʻu ʻa e ngaahi tāpuaki ko ia ʻoku ʻomai ʻe he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻe teuaki ia ʻe he ʻOtua ko e Tamai ʻi heʻena ngāue fakataha ko ia pea mo hono ʻAlo. Pea ʻoku toʻo mai leva ʻe he fakamatala ʻo e uike ni ha lau mei he Luke vahe 14. Kae kimuʻa ke tau aʻu ko ia ki he fakamatala ko ia ʻo e Luke vahe 14, ʻi he konga ko ia ʻoku fakaʻamu ʻetau lēsoni ke tau lave ki ai, ʻoku ou loto ke u hanga ʻo ʻomai ha kiʻi fakamatala mei he Luke vahe 14 veesi ʻuluaki pea mo e ua ke tau sio ai ki ha kiʻi puipuituʻa ki he meʻa ko ia naʻe hoko mo e feituʻu naʻe ʻi ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo makatuʻunga ai ʻene toʻo mai ʻa e tefitoʻi moʻoni ko ē te tau lave ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻI he Luke vahe 14 veesi hono ʻuluaki ʻoku pehē ai, Pea pehē ʻi heʻene hū, ʻuhinga eni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻi ʻI heʻene hū ki he fale ʻo e ʻeiki ʻe tokotaha ʻo e kau Fālesi. Pe ko hono fakalea ko ē ʻe taha, ko e taha eni ʻo e kau taki ʻi he kulupu ko ia naʻe ʻiloa ʻi he taimi ko eni ko e kau Fālesi. Naʻe vahevahe nautolu naʻe kau taki ʻiate kinautolu. Ko e taha eni ʻo e fale ʻo e kau taki ko ia ʻi he kulupu ʻoku ʻiloa ko e kau Fālesi. Ke kai mā ʻi he ʻaho Sāpate. Ko e fakaafe ia naʻe ʻoange, pe naʻe fai ange ʻe he tangata Fālesi ko eni, ki he ʻEiki, ke haʻu ki hona ʻapi, ke na keinanga, pe na maʻu meʻatokoni ʻi he ʻaho Sāpate. Ka ko e ʻuhinga ko ē naʻe fai ai ʻa e fakaafe ki he ʻEiki ke haʻu ko eni ki he ʻapi. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga lelei ia. Ko e ʻuhinga tokua ke nau hanga ʻo lamasi ai. Ke nau hanga fakasiosio. Ke nau hanga ʻo siofi pe ko e hā e meʻa te ne fai ʻi he ʻaho Sāpate. He naʻe ʻosi ongona ʻe he niʻihi ia ko eni mei he ngaahi talanoa naʻa tau fai ko ia kimuʻa, ki he ngaahi fai fakamoʻui naʻe fai ʻe he ʻEiki ʻi he ʻaho Sāpate. Pea nau taukaveʻi ai ʻoku ʻikai ko e ʻOtua, pe ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. He koeʻuhi tokua ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo maumauʻi ʻa e lao ko ia ʻa Mōsese ʻo fekauʻaki mo hono tauhi ko ia e Sāpate ke māʻoniʻoni. Neongo naʻa nau toe hanga ʻe nautolu ʻo tānaki ki ai mo ʻenau ngaahi tala tukufakaholo, pe ko ʻenau ngaahi talatupuʻa, pe ko ʻenau ngaahi tala fakafonua, ʻo fakalahi ia ki he lao totonu ko ē naʻe ʻomai ʻe Mōsese. Pea hoko atu e veesi hono ua. Lolotonga ko ē ʻene maʻu meʻatokoni ʻi he ʻapi ʻo e tangata ko eni, pea ʻoku ʻikai ko e tangata toko taha pē, mahalo naʻe ʻi ai hono fāmili, naʻe toe ʻi ai mo e fuʻu kau Fālesi tokolahi, naʻe ʻi ai mo e kau sikalaipe, mo e kau tangata tohi. ʻI ai mo e kakai kehekehe naʻa nau siofi ʻa e meʻa ko ē naʻe hoko. Veesi hono ua ʻoku pehē ai, pea vakai naʻe ʻi hono ʻao ha tangata naʻe fulavai. Ko e ʻuhinga ʻo e fulavai ko eni, ʻoku ʻi ai e faʻahinga mahaki fakatonga ʻoku tau maʻu. Pe mahaki ʻoku maʻu pē ia ʻe māmani. ʻOku ui ko e erythema ʻa e hingoa e mahaki. ʻOku ʻuhinga ia ʻoku lava ke fakafufula hotau sino, ko e ʻuhinga ko e vai ko ia ʻoku nofo ʻi he ngaahi konga ko ē hotau sino. ʻOku ou manatuʻi naʻe ʻi ai haku kaungā tangata mamae ʻoʻoku, naʻe hangē pē haku tokoua, hangē pē naʻe lahi e tama ko eni ʻiate au. Naʻe mālōlō e tangata ko eni ʻi he mahaki ko eni ko e fulavai, ʻoku fai ki ai e talanoa veesi hono ua. Naʻe tānaki hono sino vai pea fefulofula ia ʻi hono sino, hono vaʻe, hono alanga, ko hono ʻuhinga ko e vai ko eni. Ko e mahaki ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi hono ua. Pea naʻe hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo ʻafioʻi honau loto mo ʻenau fakakaukau. Pea ne pehē ange veesi hono tolu. Pea lea ʻa Sīsū ki he kau akonaki ʻi he fono. Ko e kau Fālesi mo e kau tangata tohi, ko e kau lāpai, ko e kau sikalaipe, ko e kau tangata ia naʻe pehē ko e kau tangata ʻiloʻilo ia ki he fono mo e lao ʻa Mōsese mo e Fuakava Motuʻa. Naʻa ne ʻeke ange ki he kau akonaki ʻi he fono mo e kau Fālesi ʻo ne pehē, ʻoku ngofua ke fakamoʻui ʻi he ʻaho Sāpate? Ko e fehuʻi ia. Ko ʻene ʻeke ange ki he kau tangata poto, kau tangata ʻiloʻilo. Ko e hā hoʻomou maʻu, hoʻomou lau ko ia ʻi he fono ʻa Mōsese, pea mo e ngaahi fekau ko ē naʻe ʻoange ʻe Sihova kia Mōsese? Hoko atu e veesi hono fā. Pea nau fakalongo pē, ʻikai ke ʻi ai ha taha lea. Pea ne ʻomi ʻa e matāpule ko eni naʻe puke ko eni ʻi he fulavai, ʻo ne ʻomi ʻo fakamoʻui ia, pea tukuange ia ke ʻalu. Kei fakalongolongo pē kau tama. Pea lea ange ia ʻo pehē ange kiate kinautolu, ko hai ʻiate kimoutolu, kapau ʻe tō ʻene ʻasi, pe ko ʻene pulu ki he luo? Ko e fehuʻi ʻoku ne hanga fokotuʻu atu ko eni ki he kau tangata ʻiloʻilo ko eni. Kapau ʻoku nau pehē ʻoku ʻikai ke sai, pe ngofua, pe ʻoku totonu ke fakahoko ha fakamoʻui pe ko ha ngāue lelei ʻi he ʻaho Sāpate, ne fokotuʻu atu e foʻi fakakaukau ko eni. Pe tō ʻene ʻasi, pe ko ʻene pulu ʻi ha luo, ʻe ʻikai toʻo leva ia mei ai ʻi he ʻaho Sāpate? Ko e fehuʻi ena naʻa ne hanga ʻo ʻoatu. Pehē veesi hono ono, ka naʻe ʻikai te nau faʻa tali ia ʻi he ngaahi meʻa ni. ʻIkai ke nau ʻilo pe ko e hā e tali ko ē te nau ʻoange. He ko hono moʻoni, kiate kinautolu, pea mo koe pea mo au ʻi he ʻaho ni, kapau ʻe hoko ha meʻa pehē, neongo ko e ʻaho Sāpate ʻoku hoko ai, pau ke fakahoko e ngāue ia ko ia. Pau ke toʻo ia. ʻE fakamatala ʻetau kau taki ʻo pehē, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga foki ia ke tō maʻu pē hoʻo puluʻau pe ko hoʻo ʻasi ʻi he ʻaho Sāpate kotoa pē ki he luo. ʻE aʻu leva ia ki he kiʻi tuʻunga ʻoku kehe ia. Ko e ʻuhinga ko eni ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku tātāitaha ʻene hoko pe ngaahi meʻa fakatuʻupakē, ngaahi meʻa naʻe ʻikai te ke palani mo fakakaukau ki ai ʻoku hoko ia ʻi he ʻaho Sāpate. Ko e ʻuhinga e foʻi fehuʻi ko ia ʻe he ʻEiki. Pea hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo ʻoange e kiʻi foʻi talanoa fakatātā kiate kinautolu. Ko e taha ʻo e talanoa fakatātā ia, ʻoku ʻikai ke pehē ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ha faʻahinga tokāteline ke tau piki mate ki ai. Ko e taumuʻa e talanoa fakatātā ia ʻe taha ʻo e ngaahi taumuʻa, ʻoku lahi e ngaahi taumuʻa, ko e taha eni ʻo e ngaahi taumuʻa ʻi hono faʻa ngāueʻaki ko ē ʻe he ʻEiki he folofola, ke ne hanga ʻo kiʻi ueʻi, pe te ne hanga ʻo kiʻi leʻei, ʻa e pea fakamanatu ki he ʻatamai pe ko e konisēnisi. Ko e ʻuhinga ia e taha ʻo e ngaahi taumuʻa mahuʻinga ko ē e talanoa fakatātā. Ke ne hanga ʻo kiʻi kamosi ʻi he fakakaukau pea mo e ʻatamai, mo e konisēnisi, ʻa e foʻi meʻa ko ē ʻoku fai ki ai e talanoa. He ko hono ʻuhinga ʻoku ʻi ai e fakahinohino mo e akonaki ʻoku faʻo ia, pea kakano ʻaki he ngaahi talanoa ko ia fakatātā ʻoku ne fai. Pea ko e taimi ko ē te ke hanga ʻo mahinoʻi ʻa e taumuʻa ko ia ʻo e talanoa, ʻoku ne hanga ʻo ueʻi ʻa e konisēnisi ke liliu pe tafoki ʻa e moʻui pe sītuʻa mei ha faʻahinga meʻa ʻoku te ʻiloʻi te ne ʻave kita ki ha feituʻu ʻoku ʻikai ke sai. Pea kamata leva ʻene talanoa fakatātā ʻi he veesi hono 7. Fekauʻaki ia pea mo ha kiʻi kai naʻe fai. Pea tala pea fakaafeʻi e niʻihi ke ō mai ko ē ki ai. Pe ko e taʻane ko eni. Pea ke tofu atu pē ko ia, ke fakasiosio pē ko e tēpile muʻa, pea ke hā tonu atu pē ko ia ʻo tangutu ai. Ko e ʻuhinga ia e foʻi tala fakatātā, ko e hangē pē ko ʻetau faʻa kai fakatonga. Kapau ʻoku fai ha konifelenisi ha uooti, ʻoku ʻi ai leva e kiʻi kai ʻoku fai, pe ʻoku fai ʻi he ʻapi pē ʻo e fāmili, pe ʻoku fai ʻi ʻapisiasi. ʻOku taimi lahi ʻoku nau hanga ʻo teuteuʻi e tēpile muʻa tokua ke ʻuhinga ko e kau taki. Pea te ʻalu atu pē ko ia ʻo ke meʻa, pea pē ko e ʻalu atu ʻo tangutu ai. Ko e ʻuhinga e fakamatala ʻa e ʻEiki ia. Veesi hono 8 pehē: ʻOku ou tala kiate koe ʻe ha taha, ke ke ʻalu ki he taʻane, ʻoua naʻa ke nofo hifo ʻi ha potu māʻolunga ʻaupito. Telia, naʻa kuo tala ʻe ia ki ha taha ʻoku lahi ʻiate koe. Pea haʻu ia ʻa ia ne ne tala kiate koe mo ia, ʻo ne pehē kiate koe, fakaʻataʻatā ki he tangata ni, pea ke toki mā ai ʻo ʻalu ki ha potu māʻulalo. ʻUhinga e talanoa ko ē ʻa e ʻEiki ia. Ko ʻete ʻalu ko ia ko ē ki he ngaahi meʻa pehē ni, hangē ko e fakamatala ʻi he veesi hono 10. Ka ʻoku ou tala kiate koe, pea ke ʻalu ʻo nofo ʻi he potu māʻulalo hoʻo ʻuluaki ʻalu atu. Koeʻuhi ʻo ka haʻu ia naʻe tala kiate koe, naʻa ne fakaafeʻi koe ke ke haʻu, te ne pehē kiate koe, kāinga, tokoua, matāpule, ʻalu hake ki ʻolunga, pea te ke maʻu e fakamālō ʻi he ʻao ʻo kinautolu ʻoku mou nofo ʻo kai. Pea toki hū mai leva ʻene foʻi fakahinohino ko ia ʻa e ʻEiki. He ko ia ia ʻoku hiki hake ia, ʻe fakavaivaiʻi ia. Pea ko ia ʻoku fakavaivaiʻi ia, ʻe hākeakiʻi ia. Ko e kamata ia ʻo e vahe 14 ko ia ʻo e tohi ʻa Luke. ʻOku ne fai e foʻi talanoa ko eni ʻo fekauʻaki pea mo e mahuʻinga ko e meʻa ko e loto māʻulalo, ko e ʻulungaanga fakatōkilalo. ʻO fakatatau ki ha taha ʻoku hīkisia, pe fie māʻolunga, pe fie maʻu meʻa, pe fie hā. Ko e talanoa eni naʻe kamata ʻaki ʻe he vahe ko ia hono 14. Hoko leva ʻene talanoa ʻo fekauʻaki mo ha niʻihi ʻoku nau faʻa hanga ʻo fai ha meʻakai honau ngaahi ʻapi. Pea ʻai e meʻakai ko ia pea nau fakaafeʻi mai pē ʻe nautolu ia honau ngaahi kaungāmeʻa ko ē ʻoku nau fetokoniʻaki. Niʻihi ko ē ʻoku ʻi ai ʻenau sio atu ʻoku ʻi ai ʻenau kiʻi meʻa ʻoku maʻu honau nima, ke nau ō mai ke nau keinanga fakataha pea mo ia. He ko hono ʻuhinga ʻoku ne hanga ia ʻo fakapapauʻi ʻe toe lava he niʻihi ko eni ke fai ʻa e meʻa tatau pe toe lelei ange ʻo fakaafeʻi atu au ki ai. ʻA ia naʻa ku tomuʻa fakaafeʻi mai kinautolu ki hoku ʻapi. Ko e ʻuhinga pē ʻe taha naʻa ku fai ai e foʻi fakaafe ko ia. Kae pehē leva ʻe he ʻEiki ia, ka ʻoku ʻikai ke teu ha kātoanga, ui ʻa e kau masiva, mo e lavea, mo e pipiki, mo e kui. ʻE monūʻia ai koe, he ʻoku ʻikai te nau faʻa totongi kiate koe, ʻo hangē ko e niʻihi ʻoku ke loto koe naʻa ke ʻuluaki fakaafeʻi mai. ʻA e niʻihi ko ē ʻoku maʻu ʻenau sēniti, ʻa e niʻihi ko ē ʻoku nau ʻiate lalahi, ʻa e niʻihi ko ē ʻoku nau nofo ʻi he ngaahi fale fakaʻofoʻofa, ngaahi meʻalele, mo e hā fua e ngaahi lelei e moʻui ʻoku nau maʻu. Naʻe ʻuhinga hono ʻomai ko e fakakaukau ke toe totongi mai ʻa e meʻa naʻa ke fai. Talaange ʻe he ʻEiki ia, ka monūʻia ange ʻa ha tangata ʻoku ne fai ha meʻatokoni pea ka fakaafeʻi mai e niʻihi ko eni, ʻa ia he ʻikai ke nau lava ʻo toe fai ha meʻa pehē ki he tokotaha ko ia. Kae pehē leva ʻe he ʻEiki ia, ka ʻe totongi ia kiate koe ʻi he toetuʻu ʻo e angatonu. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e foʻi talanoa ʻe ua ko ia. Kimuʻa pea tau toki lave ki he veesi ko ia ʻoku ʻomai ʻe heʻetau tohi lēsoni ʻi he pongipongi ni. ʻA ia te tau kamata leva tautolu ia ʻetau fakamatala ʻi he veesi hono 15 ʻo e tohi Luke vahe 14, pehē ai: Pea ko e tokotaha naʻe nofo ʻo kai mo ia, manatuʻi ko ʻene fakaafeʻi eni ʻe he Fālesi ʻa e ʻEiki ke haʻu ki hono ʻapi. ʻI ai e niʻihi naʻa nau keinanga fakataha pē. ʻI ai e tokotaha naʻe nofo mahalo naʻe ofi ia ʻo tangutu ofi ki he ʻEiki. ʻI heʻene fanongo ki he ngaahi meʻa ni, ki he ngaahi talanoa ko ē naʻa tau talanoa ki ai naʻe fai ʻe he ʻEiki, naʻa ne pehē kiate ia, ʻe monūʻia ia te ne kai mā ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Hanga leva he tangata ko eni ʻo ʻomai e foʻi fakakaukau ko eni. ʻE monūʻia ha tangata, pe ko ha fefine, pe ko ha faʻahinga tokotaha pē, ʻe kai mā ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e hā e puleʻanga ʻo e ʻOtua? ʻOku fakaʻuhinga e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi heʻene hā ko ia ʻi he folofola ki hono siasi, ki heʻene ongoongolelei, ki he siasi ko ia naʻe fokotuʻu ʻe he ʻEiki, ʻo ne ʻoange ʻa e kī kia Pita, Sēmisi mo Sione, ke nau hoko ko e kau fuofua taki ia ʻi hono siasi ʻi māmani. Ko e puleʻanga ia ʻo e ʻOtua ʻoku fai ki ai e talanoa. ʻE monūʻia ʻa kinautolu ʻoku nau kai mā ʻi he loto siasi, ʻi hono puleʻanga. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pea toki pehē ʻe ia kiate ia. Toe lea atu e ʻEiki ki he tangata ko eni, pea ʻoku ou tui naʻe fanongo kotoa ai ʻa e niʻihi naʻe he kiʻi kaipola ko eni. Naʻe teu ʻe he tangata ʻe tokotaha ʻa e ʻoho mohe lahi, ʻo ne tala ia ki he tokolahi. Ko e ʻoho mohe ena naʻe teuteu ʻe he tangata ʻe taha. Ko e talanoa fakatātā ena naʻe fai ko ē ʻe he ʻEiki, ʻo fanongo ki ai ʻa e matāpule ko ia naʻa ne talaange ʻoku monūʻia ha taha ʻoku kai mā ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea naʻe fanongo pē ki ai e niʻihi ko ia naʻe ʻi he tēpile mahu ko eni. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Pea toki pehē ʻe ia kiate ia. ʻA ia naʻa tau talanoa ki ai, ko e veesi 17 ʻoku hoko atu ai. Pea hoko ʻa e feituʻu pō ke fakahoko ai e kātoanga ko eni. Pea ne fekau ʻene tamaioʻeiki ke fakahā kiate kinautolu naʻe tala ki ai, Haʻu, he kuo teuteu ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e kātoanga ko ē naʻe teuaki ʻe he tangata ko eni, tangata ʻe taha. Ko e tā fakatātā naʻe fai ʻe he ʻEiki. Naʻe ʻikai ke ngata heʻene hanga teuaki e kātoanga pea ne tala mo e ʻaho ko ia ʻe fai ai ʻa e kai ko eni. Fakafiefia ko eni. Ka naʻa ne toe hanga ʻe ia ʻo ʻoange ʻenau tohi fakaafe. Tau anga maheni pē tautolu he tau meʻa ʻoku fai he ʻaho ni. Ko e ngaahi faiʻaho lalahi ʻoku fai ki he ngaahi hōtele mo e ngaahi feituʻu kehekehe. ʻOku hanga he fāmili ʻo ʻai ha tohi fakaafe. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻi ai pē kakai ʻoku nau fiemaʻu ke fakaafeʻi ki ai. Pea ko e kakai pē ko ia ʻoku totonu ke nau ʻalu atu ki he kai ko eni. Ko e ʻuhinga ia naʻe ʻi ai e meʻa ko ē ko e tohi fakaafe. ʻOku ʻi ai e ngaahi kai ia ʻoku tau faʻa fai he paaka. Ko e ngaahi kai ia ko e ngaahi meʻa kehekehe. ʻOku ʻikai ke toe fakaafeʻi ha taha ki ai. Ko e faʻahinga taha pē ʻoku afe atu ai. ʻOku kau ia ʻi he keinanga pe ko e maʻu meʻatokoni ko eni. Ko e kātoanga ko eni naʻe ʻi ai ʻene ʻave ki ai e tohi fakaafe. Fakaafeʻi nautolu ke nau haʻu. Pea naʻa nau loto taha kotoa pē ʻo kamata ke fakafisi. ʻUhinga eni ki he kakai ko ē naʻe fai ki ai ʻa e fakaafe. ʻA naʻe ʻave ko ē ʻenau tohi fakaafe. ʻIloʻi lelei ʻa e ʻaho mo e taimi ʻe fakahoko ai ʻa e fakafiefia ko eni. Ko ʻene aʻu ko ē ki ai, nau loto taha e kau tama ko eni, ke ʻoua te nau ō mai kinautolu ki ai. ʻIkai ke ʻilo pe naʻa nau fakataha ke nau loto taha. Ko e ʻuhinga pē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻia nautolu ʻe haʻu ki he fakaafe ko ē naʻe fai. Pea naʻa nau hanga leva ʻo ʻomai e ngaahi ʻuhinga ko ia naʻe ʻikai te nau lava mai ai ki he kātoanga ko eni. Ko e ʻuhinga naʻe pehē. Hoko atu e fakamatala ko ē veesi. Naʻe pehē ʻe he ʻuluaki kiate ia, Kuo u fakatau ʻa e potu fonua, pea ʻoku ngali ke u ʻalu ʻo vakai ki ai. ʻOku ou kole kiate koe, ke ke tukuange, pe ko hono fakalea ʻe taha, fakaʻatā mai muʻa au. He ʻikai te u lava atu. Ko hono ʻuhinga naʻe toki fakatau e kiʻi konga kelekele, pe naʻe toki fakatau hoku ʻapi. Pea ʻoku fiemaʻu ke u ʻalu au ʻo sio ki ai. Ko e foʻi ʻuhinga ia naʻe ʻomai ke fakatonuhiaʻi ʻaki ʻa e ʻikai ko ia ke ne haʻu ki he fakaafe ko ē naʻe fai ko ē ki ai. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea pehē ʻe he tokotaha, Kuo u fakatau ʻa e tauluaʻi pulu ʻe nima, pea ʻoku ou ʻalu ko hono ʻahiʻahi. ʻOku ou kole kiate koe ke ke tukuange au. Tama ko ē, ko e konga kelekele pe ko e konga ʻapi. Tama ko ē, ko e fanga pulu. Ngaahi meʻa fakamāmani. Naʻe ʻuhinga ai, ʻe ʻikai ke na fie haʻu ki he kātoanga naʻe ʻosi fakaafeʻi kinautolu pea na loto lelei ke na haʻu ko ē ki ai. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea pehē ʻe he tokotaha, Kuo u mali mo e fefine, pea ko hai ʻe ʻikai te u faʻa ʻalu ai? ʻOmai leva he foʻi toko tolu ko eni, ʻikai ke tau ʻi ko e fakaafe naʻe fai ki he tokolahi. ʻOmai pē ʻuhinga ʻe tolu ko eni ke tau sio ki ai. Konga ʻapi, ko e fanga monumanu, ko e fanga pulu, pea mo e fefine, ko e mali. Ko e ngaahi ʻuhinga ia naʻa nau ʻomai ko ia ʻo talaange he ʻikai ke mau lava atu ki he kātoanga ko eni. Pea hoko atu e lau e veesi. Pea liu mai ʻa e tamaioʻeiki ko ia ʻo fakahā ki heʻene ʻeiki ʻa e ngaahi meʻa ni. Pea tuputāmaki ʻa e ʻeiki ʻo e fale, ʻo ne pehē ki heʻene tamaioʻeiki, ʻAlu fakavave ki he ngaahi hala motuʻa mo e ngaahi hala siʻi ʻo e kolo, ʻo ʻomi ki heni ʻa e masiva, mo e mutu, mo e pipiki, mo e kui. ʻI he foʻi talanoa hono ua ko ē naʻa tau lave ki ai pea tau toki haʻu ki he talanoa ko eni. Naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo talanoa ʻi ha tangata, pe ko e niʻihi kuo nau fai ha fakaafe, ʻo ʻai pē tokua ki ha niʻihi ʻe lava ke nau toe totongi fakafoki mai. Kae talaange ʻe he ʻEiki ia, ʻoku monūʻia ha taha ia ʻoku ne ngaohi ha meʻatokoni, pea fakaafeʻi mai ʻa e kakai ko ia lāuvale, mo e masiva, mo e mahamahaki, mo e faingataʻaʻia, mo e masiva ko ia ʻo e fonua. ʻOku ʻikai ke nau totongi, ka ʻe totongi ia ʻe he ʻOtua. Ko e meʻa talaange he ʻeiki ko eni, haʻana ko ia ʻa e kātoanga ko eni. Sai, ko e meʻa ki heʻenau taʻe ō mai, mou ʻalu atu ki he ngaahi hala kehekehe ʻo ʻomai e niʻihi ko eni. Pea pehē ʻe he tamaioʻeiki, ʻEiki, kuo fai ʻo hangē ko hoʻo fekau, ka ʻoku kei ʻataʻatā pē. ʻO ʻomai e fuʻu kakai ko eni, nau ō mai ki he puleʻanga ko ē ʻo e ʻOtua. Kei toe lahi pē, kei ʻatā pē. Fele pē ʻa fale, fele pē ʻa loki ia ke fai ai e nofo. Pea hoko atu e fakamatala. Pea pehē ʻe he ʻEiki ki heʻene tamaioʻeiki, ʻalu ki he ngaahi hala motuʻa mo e ngaahi mangaʻi hala, ʻo fakaafeʻi ʻa kinautolu ke haʻu, kae fonu ai hoku fale. Talaange ʻe he ʻEiki, sai, ko e fakaafe ko ē hono ua, ko e kakai ko ē te mou ʻalu ki ai, ʻoku ʻikai ke toe fakalaulau ia. Hai pē ʻoku mou sio ki ai. Tatau ai pē pe ko e matakali fē ʻoku haʻu mei ai, tatau ai pē pe ko e hā e lea ʻoku nau leaʻaki, tatau ai pē pe ko e hā e lanu honau kili, tatau ai pē pe ʻoku nau poto, pe ʻoku nau vale, pe ʻoku nau masiva poto, mau sai ange ia, masiva ʻilo. Pe ʻoku nau tuʻumālie, pe ʻoku nau masivesiva ʻi he ngaahi koloa ʻo e moʻui ko eni. Ha faʻahinga taha pē. Fakaafeʻi mai kinautolu ki he meʻatokoni ko eni. Pea hoko leva ʻene fakaʻosi ʻene lea naʻa ne pehē, he ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻe ʻikai ha tokotaha ʻi he kakai ko ia naʻe tala ki ai, pe ko e niʻihi ko ia naʻe ʻave ki ai e tohi fakaafe, te ne kamata ʻeku ʻohomohe. ʻOku hanga ʻai atu ʻa e foʻi lea fakapilitānia ʻi he tafaʻaki ko ia ʻo e kamata. ʻA e foʻi lea fakapilitānia ʻoku ʻasi he Tohi Tapu fakapapālangi. ʻOku ʻikai ke u tui ʻoku feʻunga ʻa e kamata ki he foʻi lea fakapilitānia ko ē ʻoku ʻomai ʻe he tohi. Ko e foʻi lea ko e taste. Foʻi lea fakapilitānia. ʻOku ʻuhinga e taste ia, ko ha taha ke ne hanga ʻo ʻahiʻahiʻi ʻa e meʻatokoni. ʻA ia ʻoku fakaʻuhinga e lea ko eni ʻa e ʻeiki ko eni ʻo e ʻapi, naʻe haʻana ko ia kātoanga. Ko e niʻihi ko ē naʻe ʻave ki ai ʻa e tohi fakaafe, heʻikai ke nau kiʻi kai nautolu pe te nau kiʻi tosi, pe te nau ʻahiʻahiʻi ʻa e meʻatokoni ko ia naʻa ku teuteu. He naʻe ʻosi ʻoatu e tohi fakaafe. Ko e fehuʻi leva, ko e hā e ʻuhinga ʻo e foʻi talanoa fakatātā ko eni? Ko e hā ʻene felāveʻi ko ia ʻa e talanoa ko eni, pea mo koe, pea mo au, ʻo fakatatau ki he tefitoʻi moʻoni, pe ko e tefitoʻi fakakaukau fika ʻuluaki ʻoku ʻomai? ʻOku ʻikai ke ha ʻuhinga lelei. Kapau te tau kumi e ʻuhinga kotoa he maama moʻui ko eni, ke ne hanga fakatonuhiaʻi ʻaki kitautolu, ke tau fakasituaʻi ai ʻa e ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi faingamālie ʻoku maʻu ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua pe ko ʻene ongoongolelei, ʻoku totonu ke toe ʻi ai ha ʻuhinga ia te ne lava taʻofi koe pea mo au. Pea pehē leva he kau tangata ʻiloʻilo pe ko e kau sikola, mo e kau taki ko ia ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, naʻa nau hanga fakaʻuhinga e talanoa ko eni ʻo pehē, ko e tangata ʻe taha naʻa ne fai ko ia ʻa e teuteu ko eni, ko e ʻOtua ko e Tamai ia. Ko e ʻeiki ʻo e fale, ko hono ʻAlo ia ko Sīsū Kalaisi. Ko e kau tamaioʻeiki, ko ʻene kau ngāue ia. Ko e kau taki hono siasi, ko koe ia, pea mo au. Pea ko e fakaafe ko ia naʻe ʻuluaki ʻave, ʻa e tohi fakaafe. Naʻe ʻuluaki ʻave e tohi fakaafe ko ia ki he kau Siu. Ki he hako mo e fānau ko ia ʻa ʻIsileli. Ki he hako ʻo ʻĒpalahame. Ko nautolu naʻe tomuʻa fai ko ia ʻa e fuakava, pea mo e ʻOtua ko e Tamai. Ko e niʻihi ia naʻe ʻave ki ai e tohi fakaafe. Ko e hā e ngaahi ʻuhinga naʻe ngāueʻaki ʻe he niʻihi ko eni, naʻa nau fakasituaʻi ai ʻa e ongoongolelei ko ia ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa hono puleʻanga. Naʻe ʻikai ke nau loto ai ke nau fou ʻi he matapā ko ia kuo ʻomai ʻe he ʻEiki, ke nau lava hoko ai ko e mēmipa ʻi hono puleʻanga, ʻi hono siasi. Ke ke hoko ko e mēmipa ʻi hono puleʻanga mo hono siasi, pea ui koe ko e ʻuaho membership ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, kuo pau ke ke fakahoko e ngaahi fakakaukau ko eni. Ko e tui, ko e fakatomala. Ko e tui foki ʻe maʻu ʻi haʻo fanongo ki ha taha ʻoku ne hanga ʻo akoʻi koe, pe tokoniʻi koe, ʻo fekauʻaki pea mo e ngaahi lao, mo e ngaahi tuʻutuʻuni, mo e ngaahi fekau, mo e ngaahi ouau, mo e ngaahi fuakava kuo ʻomai ʻe he ʻOtua ke tāpuekina ʻetau moʻui. Pea taimi ʻoku te ke fanongoa ai ʻa e ngaahi meʻa ko ia, pea ke ako fakamātoato ai ʻa e ngaahi folofola, pea ke lotu ai ki he ʻEiki ʻo kole pe ʻoku moʻoni e ngaahi meʻa ni pe ʻikai. Pea taimi ko ē ʻe fakamoʻoni e Laumālie ki ho laumālie ʻoku moʻoni e ngaahi meʻa ni, pea fakatupulaki leva hoʻo tui. Pea hili ko ia ko e sitepu hono hoko, ko e fakatomala, pe ko e tafoki mei ha ngaahi meʻa ʻi heʻete moʻui ʻoku ʻikai ke feʻunga mo taau mo e ngaahi lao mo e fakahinohino ko ia ʻa e ʻEiki. ʻOsi ko ia, kuo fakahoko leva kiate koe ʻa e ouau ko ia ʻo e papitaiso. ʻA ia ko e matapā hūʻanga ia ki he puleʻanga ko ia ʻo e ʻOtua. Ke ke hoko ai ko e mēmipa ʻi hono puleʻanga. ʻOsi ko ia, pea maʻu leva ʻa e meʻafoaki ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ke tau kātaki ki he ikuʻanga. Ko e ʻuhinga ia e talanoa ko eni ki he tohi fakaafe. Naʻe tomuʻa fakaafeʻi ʻa e kau Siu. Pea koeʻuhi ko e ʻikai ke nau haʻu, naʻe talaange, sai, te u toʻo leva e fakaafe naʻe fai kiate kimoutolu. Te u ʻave ʻe au ki he kau Senitaile, ki he kakai kotoa pē naʻe ʻikai ko e hako ʻo ʻEpalahame. Ko e kau Senitaile ia. Te u ʻave ʻeku tohi fakaafe kia kinautolu. Pea nau haʻu leva. Haʻu nautolu ke fakafonu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ʻenau ʻuakai mai ki he mā, pe ko e ngaahi lelei, mo e ngaahi tāpuaki, mo e ngaahi faingamālie ʻoku ʻi he puleʻanga ko ia ʻo e ʻOtua pe ko hono siasi. Pea talamai leva he fakamatala ko e veesi fakaʻosi, ko kinautolu ko ē naʻe tomuʻa fakaafeʻi mai, heʻikai te mou tosi moutolu pe te mou kiʻi ʻahiʻahiʻi ʻa e ngaahi tāpuaki ko eni naʻa ku teuaki ko ia ʻi he kātoanga ko ē naʻa ku fakaafeʻi moutolu ki ai. Ka meʻa mālie naʻe toe manatuʻi ʻe he ʻEiki ʻa ʻene fuakava ko ia mo ʻEpalahame. Pea tukuʻau mai ʻa ʻAisake mo Sēkope. Pea ne pehē ʻi he ʻaho ni, ke ʻoatu ia ʻa e fakaafe ko eni ki he kakai kotoa pē. ʻI he tohi Tokāteline mo e Fuakava vahe 58, veesi hono 8 ki he 11. ʻOku lave ai ki he meʻa tatau ʻoku tau talanoa ki ai, pē veesi hono 8. Pea koeʻuhi foki ke lava ʻo teuteuʻi ha kātoanga ʻo e ngaahi meʻa momona maʻa e kau masiva. ʻIo, ko ha kātoanga ʻo e ngaahi meʻa momona ʻo e uaine motuʻa kuo maʻa, koeʻuhi ke ʻilo ʻe he māmani ʻe ʻikai tōnoa ʻa e ngaahi lea ʻa e kau palōfita. ʻIo, ko ha ʻohomohe ʻo e fale ʻo e ʻEiki, kuo teuteu lelei, ʻa ia ʻe fakaafeʻi ki ai ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē. ʻUluaki, ko e koloaʻia mo e akonekina, mo e poto pea mo e houʻeiki. Pea hili ia ʻe hokosia ʻa e ʻaho ʻo hoku mālohi, pea toki haʻu ai ʻa e masiva, mo e ketu, mo e kui, mo e tuli, ki he taʻane ʻa e Lami, pea ke kai ʻi he ʻohomohe ʻa e ʻEiki, ʻa ia kuo teuteu ki he fuʻu ʻaho lahi ʻe hoko. Hanga he veesi ko eni ʻo talamai, ko e fakaafe ko eni ʻoku fai ia ʻi he ʻaho ni ki hono puleʻanga, ʻoku ʻikai ke toe lau matakali ia, pe ke toe lau fakakalakalasi, fakaʻekonōmika, pe fakamoʻui lelei. Ko e fakaafe ko eni ʻoku ʻoatu ia ki he puleʻanga kotoa pē, ki he kakai kotoa pē, ki he ngaahi lea kotoa pē. Ke nau haʻu, pea ke nau keinanga, pea nau kai fakataha pea mo e ʻEiki ko ia ʻo e taʻane. Ko e tefitoʻi fakakaukau ia ʻoku fokotuʻu mai ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻuhinga ia ki he niʻihi ʻoku teʻeki ai ke nau kau mai ki hono puleʻanga. Pea toe ʻuhinga pē ki ha niʻihi ne nau kau mai ki hono puleʻanga, pea nau toe tafoki, pea nau toe mavahe, pea nau toe ʻalu ki tuʻa mei hono puleʻanga, ko ha faʻahinga ʻuhinga. Pea toe ʻuhinga pē ia ki he niʻihi ʻoku nau lolotonga nofo pē ʻi hono puleʻanga. Ka ʻoku ʻikai ke nau fai ʻe nautolu e ngaahi meʻa ko ia te nau lava ke kai ai ʻi he mā mo e ngaahi lelei ko ia kuo teuteuʻi ʻe he ʻOtua ko e Tamai maʻa ʻene fānau. Ko e tefitoʻi fakakaukau ia hono ʻuluaki ʻoku fokotuʻu mai ko ia ʻe he lēsoni. ʻA ia kapau ʻoku fai e fakaafe ko eni ʻe he ʻOtua ki māmani, ki he ngaahi puleʻanga kotoa pē, ko e hā leva hota fatongia ʻo koe pea mo au ke ta tokoni ai ki he fakaafe ko ia ʻoku fai, ke ta tokoniʻi ai ʻa e niʻihi ʻoku fai ki ai e fakaafe, ke nau loto fiemālie ke nau haʻu. Ko e tokoni ko ē te ta fai ʻe taua ia, ʻoku lava ke fakaava hota ngutu, tapu ange pea mo ʻetau fakamatala ʻi he ʻaho ni, pea ta fakahoko ʻe taua e foʻi fakaafe. ʻIkai ke ngata he fakaava hotau ngutu, tapu ange pea mo kitautolu, ka toe ʻai ke ulo atu ʻa e maama mei hotau ngaahi ʻulungaanga, mei he lea ko ē ʻoku tau fai, ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku tau ʻalu holo ai, pe ko hai ʻoku tau feohi pe nofo fakataha ʻi he mōmeniti ko ia. Ko e hā e faʻahinga lea ʻoku ke ngāueʻaki? ʻOku ke ngāueʻaki ha lea ʻoku maʻa, ha lea ʻoku fakatupulaki, pe ʻoku ke ngāueʻaki ha lea kapekape, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki, pe ha lea ʻuli, pe ha lea fakalielia? Ko e tokoni te tau lava ʻo fai. Fēfē leva ʻa hoʻo tōʻonga moʻui? Ko e tangata koe ʻoku ke kau he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ke angatonu, ʻoku ke lea totonu, ʻoku ke fai totonu, ʻoku ke loto māʻulalo, ʻoku ke anga fakatōkilalo, ʻoku ke anga vaivai mo anga malū? Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ʻi hoʻo tōʻonga moʻui? ʻOku fakataha e ngaahi meʻa ko ia ke ne hanga ʻo tokoniʻi ʻa e niʻihi ʻoku fai ki ai e fakaafe, ke nau haʻu, ke nau haʻu fiehaʻu. ʻUhinga he ʻoku nau sio mai ʻo manumanu ki he mā ko ia hono puleʻanga ʻoku hā atu pea meia koe, ʻi hoʻo lea, ʻi hoʻo fakakaukau, ʻi hoʻo fakafōtunga, ʻi hoʻo tōʻonga moʻui. Ulo atu e maama ʻa e ʻEiki ai. ʻI heʻenau mamata ko ē ki ai, he ʻikai ke toe ʻi ai ha faʻahinga ʻuhinga ia te ne hanga ʻo taʻofi ai kinautolu mei heʻenau haʻu ko ia ki hono puleʻanga. He ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa mahuʻinga ia he moʻui ko eni te ne hanga ʻo taʻofi kinautolu, pe te ne hanga ʻo fakatūkiaʻi ʻaki kinautolu ke hoko ko ha tūkiaʻanga ʻi heʻenau haʻu. He ʻoku nau manumanu mai ki he mā, ki he lelei, ki he faingamālie mo e maama, pea te nau haʻu ke fakafonu ʻa hono puleʻanga. Ko e tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki ia ʻoku fokotuʻu mai he lēsoni. ʻOua naʻa ʻi ai ha taimi ʻoku tau hoko ai kitautolu ʻa e niʻihi kuo hoko ko e mēmipa ʻo hono puleʻanga, ko e fakatūkiaʻanga ki he niʻihi ko ia ʻoku nau loto ke nau haʻu. He kuo ʻosi ʻoatu ʻe he ʻOtua e fakaafe ki māmani. Taimi ko ē naʻe fakamatakali, naʻe ʻave ki he matakali ʻe taha, pea ʻomai ʻo ʻave ki he matakali ʻe taha. ʻAho ni ia, kuo ʻoatu e foʻi fakaafe ki māmani kātoa. Ko e kole ko ē ʻoku ʻomai ko ē ʻe he lēsoni ia ʻi heʻetau fetalanoaʻaki ko eni ʻi he Sāpate ko eni. Ko e hā ʻa e meʻa ʻa koe pea mo au te ta lava ke fai, ke ta hoko ai ko e kau tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua mo hono ʻAlo, ke ʻoatu ʻa e ngaahi tohi fakaafe, ke ta ʻalu atu koe ʻo fai fakaafe pea sio mai ko ē ʻa e niʻihi fai ke fai, ʻo, te u ʻalu au. He ko Sione ko e masiʻi ʻoku sai. Ka ʻoua naʻa pehē mai masiʻi, ʻikai, he ʻikai te u ʻalu atu au. He ʻoku tatau pē ʻa Sione ia ko ē ʻia moutolu, pea mo Sione ko eni ʻa mautolu heni. ʻIkai ke na toe kehekehe. Ko e lea ʻoku na ngāueʻaki ʻoku tatau tofu pē. Ko ʻena tōʻonga moʻui ko ē ʻoku fai tatau tofu pē. Ko e hā leva meʻa te u ʻalu atu ai au ki he fakaafe ʻoku ke fai? Laka ange pē ke u nofo pē au heni. He ʻoku ʻikai ke na toe kehekehe. Ko e ʻaonga ʻeku ʻalu atu kapau ʻe ʻi ai ha meʻa ʻoku toe lelei ange hē, pea te u ʻalu atu. Pea kapau leva ʻoku ʻikai, ʻoku ou fiemālie pē au heni. Hā e meʻa te u toe ʻalu atu ai? Ko e fatongia mahuʻinga mo mamafa ʻoku ʻomai ko ē kiate koe pea mo au, ʻo fekauʻaki pea mo e talanoa mahuʻinga ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ʻi he tohi ʻa Luke vahe 14, kamata mei he veesi 15. ʻO fekauʻaki mo hota fatongia. Ko e fengāueʻaki ia ʻoku ta fai pea mo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku haʻana hono puleʻanga, mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻulu ia ki hono siasi pe hono puleʻanga. Ko e meʻa te tau lava ko ia ke fai. Tau hoko atu ki he tefitoʻi fakakaukau ko ia hono ua. ʻOku pehē ai, te tau lava ʻo kumi kinautolu ʻoku hē, pea fiefia fakataha mo e Tamai ʻi he taimi ʻoku nau foki mai ai. Tau talanoa ni ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tau talanoa ni ki he kakai ʻoku nau ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e taimi ia ʻoku nau kiʻi hē ai mei hono puleʻanga. Pea tala mai leva he talanoa ko ē Luke vahe 15. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo fokotuʻu mai e foʻi talanoa fakatātā ʻe tolu ke tau sio ki ai. Pea ne hanga leva ʻo tala mai ʻa e ʻuhinga ʻoku fai ai ʻa e hē, ʻa e meʻa ʻoku totonu ke fai ʻe he kau taki, pea mo koe pea mo au ʻi he taimi ʻoku hē ai ha taha mei hono puleʻanga, mo e faʻahinga fiefia ʻoku tau maʻu ʻe kitautolu. ʻIkai ke ngata ʻiate kitautolu, mo e fiefia ʻoku maʻu ʻe he Tamai ʻi he langi. Ko e ʻuhinga, ko ʻetau ō ʻo kumi mai ʻa e niʻihi ko ia ʻoku hē ko eni. He vahe 15 ki he vahe hono 17, naʻe fakahoko ʻa e ngaahi talanoa ko eni mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi he taimi ko ē naʻe fononga mai e ʻEiki mei he feituʻu Kāleli, fou mai ai Samēlia, pea haʻu ai ki he feituʻu ko ena ʻoku ʻiloa ko Perea ko ena, ʻoku ʻasi ko ena ʻi he tafaʻaki fakaʻīsite ko ia ʻo e vaitafe Soatani. Kapau te tau manatuʻi ʻetau talanoa ko ē fakamotuʻa ki he taimi naʻe haʻu ai ko ē ʻa Sōsiua mo e kau ʻIsileli ko ē ke nau kolosi. Nau aʻu mai ki he tafaʻaki fakaʻīsite ko ia ʻo e vaitafe Soatani, ʻi he ʻamanaki ko ia ke fetaulaki e vaitafe Soatani mo e Tahi Mate, ke nau kolosi ai ko ia ki he fonua ʻo e talaʻofa. Ko e ʻēlia ʻoku fai ki ai ʻa e talanoa eni ko Perea ko ia ʻoku fai ki ai ʻa e talanoa ko ia ʻa e vahe 15 ki he vahe 17. Naʻa ne kamata ʻaki e talanoa ko ia naʻa ne fai ʻi he tohi Luke vahe 15, veesi hono 3 ki hono 7. Kae kimuʻa ke u lave ko ia ki he veesi hono 3 mo hono 7 ʻo hokohoko atu ko ē ki he toenga e ʻū talanoa, tuku ke u hanga ʻo ʻomai ha kiʻi fakamatala ke kiʻi mahino kia tautolu ʻa e meʻa naʻe hoko, naʻe makatuʻunga ai ʻene fai ʻa e ʻū talanoa ko eni. Veesi hono ʻuluaki ʻoku pehē ai: Pea naʻe feʻunuʻi atu ai kiate ia, ʻuhinga eni kia Sīsū Kalaisi, ʻa e kau tānaki tukuhau mo e kau angahala kotoa pē ke fanongo kiate ia. Tau talanoa ko ē he vahe 14, naʻe fakaafeʻi ia ʻe ha taha ʻo e kau Fālesi, ko e kau tangata ʻoku nau tui ʻoku nau māʻoniʻoni, ʻoku nau sai, ʻoku nau ʻilo folofola, ʻoku nau tauhi e ngaahi fekau mo e ngaahi tuʻutuʻuni. Ko e talanoa ko eni he kamata veesi 15 ni ia, ko e kiʻi kulupu eni ʻe taha ʻoku nau ʻunuʻunu mai ki he ʻEiki. Ko e kau tānaki tukuhau. Ko e ngāue foki ko ia ko e tānaki tukuhau, ʻa ia naʻe fai ko ē ʻe Mātiu, ko ʻene ngāue paʻanga ia naʻe fai, ko e tānaki tukuhau. Ko e taha ʻene faʻahinga ngāue naʻe fehiʻa ki ai, pea fehiʻa ne kinaʻi ha taha ʻoku ko ʻene ngāue ʻoku fai ko e tānaki tukuhau ʻe he kau Siu. He ko e tukuhau foki ia, naʻe ʻosi tukuhauʻi foki e kau Siu ia ki hono fakalele ko ia ʻo e temipale. Naʻe pau ke totongi tukuhau ʻa e kau Siu ia ki he ngaahi meʻa ʻoku fakahoko ʻi he temipale mo hono fakalele. Toe haʻu leva e puleʻanga Loma foki ia, ʻo pau ke toe tukuhauʻi nautolu ia ki he puleʻanga Loma. Pea naʻe lea e kakai naʻe ko ʻenau ngāue paʻanga ke nau ō ʻo tānaki mai e ngaahi tukuhau. Pea naʻe pehē ni leva ʻenau tānaki. ʻOsi ʻomai pē ʻe he puleʻanga Loma ia e foʻi tukuhau totonu. Ko e meʻa leva ʻa e kau tangata ko eni ʻoku fai, ʻoku nau ō ʻo tānaki e foʻi pēseti ʻoku māʻolunga ange. Pea ʻave leva e pēseti totonu, ka nau maʻu ʻe nautolu ʻa e faikehekehe. Ko e ʻuhinga ia naʻe fehiʻanekina ai e kau tukuhau ko eni. Pea naʻe fakakalasi leva, fakakulupu e kau tukuhau, tānaki tukuhau ia mo e kau faiangahala. Ko e niʻihi heni naʻa nau ʻunuʻunu mai ko ē ki he ʻEiki ʻi he ʻaho ko eni. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi, veesi hono ua. Pea naʻe lāunga ʻa e kau Fālesi mo e kau tangata tohi. Ko e kau tangata māʻoniʻoni eni. Ko e kau tangata naʻa nau pehē ʻoku nau haohaoa. Ko e kau tangata naʻa nau tauhi kakato tokua ʻa e fono ʻa Mōsese. Ko ʻenau lāunga ʻo pehē, ʻoku maʻu ʻe he tangata ni ʻa e kau angahala ʻo kai fakataha mo kinautolu. ʻIkai ke ngata he ʻunuʻunu mai e kau tangata ko eni, ʻikai ke ʻasi he lau ia e veesi pe naʻa nau ʻi ha ʻapi ha taha fakahoko ai e kai meʻatokoni ko eni. Ka naʻa nau toe kai meʻatokoni pe nau maʻu meʻatokoni pea mo e ʻEiki. Pea ko e taimi ko ē naʻe ʻi ai e kau Fālesi mo ha niʻihi ʻoku nau tui fakataha mo e kulupu ko eni, naʻe fakahoko ai ʻe he ʻEiki ʻa e talanoa fakatātā ʻe tolu ko eni, ʻa ia te tau kamata ai ki he sipi hē. Veesi hono tolu pehē ai: Pea naʻe lea ʻaki ʻa e fakatātā ni kiate kinautolu ʻo pehē. Fakataumuʻa ʻa e lea ko eni ʻa e ʻEiki, naʻe ʻikai fakataumuʻa ia ki he kau tangata tānaki tukuhau pe kau faiangahala. Naʻe fakataumuʻa ia ki he kau Fālesi, mahalo naʻe ʻi ai mo ha kau tangata tohi, mahalo naʻe ʻi ai mo ha kau Sātusiai, mahalo naʻe ʻi ai mo ha kau sikalaipe, mo ha kau faiako, kau lāpai, naʻa nau tuʻu ai mo ha kakai naʻa nau tui fakataha mo e niʻihi ko eni. Naʻe fakataumuʻa ki ai ʻa e lea ko eni ʻa e ʻEiki. Tau sio ko e ongo kulupu kehekehe, ʻene holoki ʻaki kehekehe ʻe ua. Kau māʻoniʻoni pe kau niʻihi ʻoku nau tala ʻoku nau māʻoniʻoni, mo e siʻi niʻihi ʻoku nau faingataʻaʻia, ko hono ʻuhinga ko e tuʻunga mo e tōʻonga moʻui ʻoku nau ʻi ai. Kamata e talanoa ʻa e ʻEiki pea ne pehē: Ko hai ha tangata ʻiate kimoutolu ʻoku 100 ʻene sipi, pea ka mole honau taha, ʻe ʻikai tuku ʻa e 99 ʻi he toafa, kae ʻalu ʻo kumi ʻa ia kuo mole, kae ʻoua ke ne ʻilo ia? Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ngāueʻaki ʻa e talanoa fakatātā ki he tauhi sipi. ʻIkai foki ke tauhi sipi e kau tama ia ko eni, nau tauhi tohi nautolu. Mahalo ke anga ʻenau fakahoa e ngāue tauhi sipi pea mahalo ko e ngāue māʻulalo taha ia ʻi he taimi ko eni, ʻi he nofo fakasōsaieti ko eni fai ki ai ʻetau talanoa. Ka naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai ʻa e talanoa ko eni, neongo naʻe ʻikai ke nau ngāue ʻi he faʻahinga ngāue pehē, ka kuo nau ʻosi mamata, nau ʻosi sio, nau ʻosi fanongo talanoa, nau ʻiloʻi ʻa e natula ko ia ʻo e meʻa ʻoku ui ko e tauhi sipi. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Pea ka ʻiloʻi ʻe ia ʻa e kiʻi sipi ko ē naʻe hē, kiʻi sipi ko ē naʻe mole, ʻoku ne hili ia ki hono uma pea fiefia. Hangē ʻe he ʻEiki ia. Ko e fakapēseti ko ē ʻo e 99 mo e taha ʻi he tuʻunga fakasipi, ʻoku lahi e 99 ia. ʻIkai ke fuʻu mahuʻinga ʻa e taha ia. Ka naʻe pehē ʻe he ʻEiki ia, naʻe tuku ʻe he tauhi sipi, naʻe ʻikai ke pehē ke liʻaki noaʻia e 99. ʻIkai. Fakamatala ko ē ʻa e kau tangata ʻilo, e kau sikola, mahalo naʻe ʻoange e 99 ko ē ki ha tauhi sipi ʻe taha ke ne hanga ʻo tokangaʻi. Pe naʻe fakahū e toko 99 ko ia ʻi he loto ʻā sipi, kae toki ʻalu ʻa e tauhi sipi. Pea ko e ʻalu ʻa e tauhi sipi ia naʻe taumuʻa ko ʻene ʻalu ke kumi. Pea ko ʻene taumuʻa ʻaʻana heʻikai ke foki mai, kae ʻoua leva kuo maʻu. Naʻe ʻikai ke pehē ko e kumi ia, ko e kumi fakamuʻomuʻa nima. Pe ko e kumi pē ko ia ke sio mai e kakai naʻe ʻalu ʻo fai ʻa ʻene ngāue ko e kumi. Kehekehe foki e tauhisipi ia mo ha taha ʻoku totongi mai ke haʻu ʻo hoko ko e tauhisipi, foʻi meʻa ko ē, pe ko e hireling he lea fakapilitānia. Foʻi meʻa kehekehe ia ʻe ua. ʻAlu atu, ko e taimi ko ē naʻe ʻiloʻi ai ʻe he tauhisipi. Ko e sipi foʻi vaʻe ia ʻe fā. Naʻe totonu tuku pē sipi ia ke luelue. He muimui pē he tauhisipi, ʻoku ne ʻiloʻi pē ʻene tauhi. Ka naʻe ʻikai ke loto pehē e tauhisipi ia. Naʻa ne toʻo ia e sipi, ʻo ne ʻai ki hono uma. Ko e fakamatala ia ko eni ʻa e talanoa naʻe fai ki ai. Pea hoko atu e fakamatala. Pea ka haʻu ia ki ʻapi, foki mai ʻene tauhisipi, ʻo ne ui ke fakataha ʻa e kāinga mo e kaungāʻapi, ʻo ne pehē kiate kinautolu, Tau fakafiefia mo au, he kuo u ʻilo ʻa ʻeku sipi ʻa ia naʻe mole. Maʻu mai e sipi ko eni, kiʻi sipi ia ʻe taha. Fai leva e fuʻu kātoanga fakafiefia. Ko e ʻuhinga, neongo naʻe taha pē, neongo naʻe mole, ka ko eni ʻoku maʻu. Pea fakaʻosi leva ʻe he ʻEiki ʻa ʻene talanoa fakatātā ʻaki e lea ko eni. ʻOku ou tala atu kiate kimoutolu, ʻe pehē foki ʻa e fiefia ʻi he langi ʻo lahi ʻi he fakatomala ʻa e angahala ʻe toko taha, ʻi he angatonu ʻa e toko 99 ʻoku ʻikai ʻaonga ke nau fakatomala. Ko e tuʻu ʻa e kau Fālesi ko eni mo e kau tangata ko eni, ʻoku nau tala pē nautolu ko honau loto mo honau ʻatamai, ʻoku ʻikai ke ʻaonga e fakatomala ia kia mautolu. Mau ʻosi sai pē kimautolu ia. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakatātā e foʻi toko 99 ki he kau tama ko eni ʻoku tuʻu. Ka ne fakatātā ia e toko taha ki he kiʻi kulupu ko eni naʻa nau kai meʻakai pea mo ia, ki he kau tānaki tukuhau pea mo e kau faiangahala. ʻOku fiefia ange ʻa e Tamai ia ʻi he toko taha ko ia naʻe mole pea maʻu mai, ʻi ha niʻihi ʻoku nau pehē ʻoku ʻikai ke feʻunga ke nau fakatomala. ʻOsi atu e hoko atu e fakamatala ʻa e ʻEiki, hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e talanoa ko ia ki he fefine naʻe mole ko ia ʻene konga siliva. Veesi hono 8 pehē ai, Pea ko hai ha fefine. Tau talanoa eni e ʻEiki mo e fuʻu kau tama tangata, kau Fālesi, kau tānaki tukuhau mo e kau faiangahala. Hanga leva ʻe Luke ia ʻo fakahū mai e foʻi talanoa hono hoko, ʻomai ʻe ia ʻa e fefine. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e fefine ke ngāueʻaki e foʻi talanoa ko eni. Hoko atu e lau ko ē e veesi. Ha fefine ʻoku 10 ʻene paʻanga siliva, pea ka mole ha paʻanga ʻe taha, ʻe ʻikai te ne tutu ʻa e maama mo tafi ʻa e fale, ʻo kumi lahi kae ʻoua ke ʻilo ia. Tauhisipi ia ko ʻene ʻalu ʻana ia ki he vao, ʻalu ki he moʻunga, ʻalu ki he ngaahi teleʻa ʻo fakasio e sipi ko ia. Ko e fefine ko eni, ko e mole foʻi paʻanga ia ʻi fale. Ko e meʻa leva naʻa ne fai, ko e tutu mai ha ʻū maama ke toe maamangia e fale. Pe ko e kamose ʻuhila kapau ko e ʻaho ni. Pea tafi, pea toʻo, pea huke, pea vakili ʻa e meʻa kotoa ko ia ʻoku ʻi he fale. Ko e ʻuhinga ke maʻu ʻa e foʻi paʻanga ko ia naʻe mole. Ko ʻetau ʻalu foki eni ʻatautolu ko eni ki heʻetau matuʻotuʻa, ʻatautolu kuo ʻosi tō ki he taʻu ko ia. ʻE ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku tau hili pē ʻetautolu ha meʻa, ha feituʻu pea ngalo ia ʻatautolu. Ko e taimi mālie taha e taimi ʻoku tau kumi ai. ʻIkai ke toe ha feituʻu ʻi hono kumi, hono taʻaki, hono hua, fakasio pe ʻoku ʻi fē ia ʻa e meʻa ko ia naʻe ngalo ho feituʻu naʻe tuku ai. Pea taimi ko ē hangē ko au ko eni, ko ʻeku ʻi ai pē ʻeku kiʻi tēpile ʻoku tuʻu pē ho mave moheʻanga ʻi ʻapi. Ko ʻeku ʻalu atu pē ko ē, ma foki atu ko ē ki ʻapi, ko e kī e meʻalele, ko e uāleti, ko e telefoni, ko e hā e meʻa kotoa. Hili kotoa ia ʻi he kiʻi funga tēpile ko ia. Ko e ʻuhinga, ka ʻi ai ha taimi ʻoku ngalo ia pea nau tuku ʻi fē. Kuo u ʻosi hanga pē ʻo ʻiloʻi e feituʻu ne u ʻosi hanga ʻo teuteuʻi ke tuku ai. Pea ko ʻeku ʻā pē pongipongi, ʻosi ʻilo lelei pē e feituʻu ʻoku hili ai. ʻIkai kuo te hela hono kumi. ʻE fakahoa leva ʻe au ia ki he hoa. Ko ʻeku hoa ʻoku kiʻi kehe ia. ʻOku ne mahaʻu pē naʻa ko e mahaʻu, pe ʻoku ne lī pē ki ha meʻa ka ʻoku ʻikai ke ne toe manatuʻi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tukuʻanga pau ke tuku ki ai. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ʻai ke mateuteu haʻu ko ē ʻi Sōleki, kae kumi. ʻOi, te kau meʻa. Ko te sio atu ki he fakaʻofoʻofa ia ko ē heʻene lele holo, ʻikai ke toe ha feituʻu ʻoku tangi, kiʻi mālōlō, kiʻi fakakaukau pē, toe kiʻi fakatotoloʻi pē e anga ko ē e foʻi taimi naʻa ke haʻu ai mo e meʻa ka hoʻo mai ki heni. Ko e taimi kumi ia ko e taimi ia ʻoku lahi. Ko e taimi ni ʻoku ou tuʻu atu ʻo tokoni hono kumi, ko e taimi ni ʻoku ou ʻita foki au ia ʻi heʻene taʻetokanga ko ē ki heʻene meʻa ʻoku tuku ai heʻene meʻa. He ʻoku ou talaange ai, ʻai ha meʻa ke tuku ai hoʻo telefoni, hoʻo kī, mo e meʻa kotoa ʻoku ke fiemaʻu. ʻUhinga ko hoʻo ʻā pē, ʻikai te ke toe fakahela hono fakasio, ʻoku nau ʻi ai. Taimi ni, ʻoku ou tuku haʻu foki ʻo toʻo mei heʻeku tēpile, pe ko e kī ʻe ka, pea ʻalu au ia ʻo tuku feituʻu kehe. Pea ko e ʻeke atu, talamai kia au, ʻoku ʻikai ke ne toʻo ia e kī. Ka hili ko ē naʻa ku ʻiloʻi pē naʻe hili ʻeku tēpile. Te u fakamanatuʻi ʻe au ko ē naʻa ne toʻo ia, ʻoku ʻikai ke ne toe manatuʻi ia pe naʻe tuku ʻi fē. ʻOku ʻuhinga pehē e talanoa ko eni ki he fefine ko eni. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea ka ʻilo ia ʻoku ne ui ke fakataha ʻa e kāinga mo e kaungāʻapi ʻo ne pehē, Tau fiefia mo au he kuo u ʻilo ʻa e paʻanga naʻe mole ʻiate au. Toe fai pehē ki he fakahinohino tatau naʻa ne fai he ʻuluaki talanoa. ʻOku ou tala atu kiate kimoutolu, ʻoku pehē ʻa e fiefia ʻi he ʻao ʻo e kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua ʻi he fakatomala ʻa e angahala ʻe tokotaha. Kapau naʻa ku kau he kau tama ko ē naʻe tangutu, ʻa e kau tānaki tokotaha, ʻi he fetalanoaʻaki naʻe fai ʻe he ʻEiki mo e kau tangata māʻoniʻoni ko eni, ʻoku ou pehē pē te u kiʻi tātāʻi pē ʻeku tuʻa pē ʻo ʻOku ou fiefia ʻoku ʻi ai ha taha ke ne hanga ʻo taukapoʻi au. Ha taha ʻoku ne hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e tuʻunga ʻoku ou ʻi ai. Ha taha ʻoku manavaʻofa mai kiate au. Kae ʻikai hangē ko e niʻihi ko eni ke nau hanga ʻo taukaeʻi pe te nau siolalo mai kiate au. Naʻe fakaʻosi leva ʻe he ʻEiki ʻa e talanoa fakatātā naʻa ne fai, ʻene ngāueʻaki e talanoa ko ia ʻoku ʻiloa ʻi he folofola ko e foha maumau koloa. Pehē veesi hono 11. Pea pehē ʻe ia, naʻe ʻi ai e tangata naʻe toko ua hono foha. Pea pehē ʻe he kimui, tama lahi, mo e tama ko hono hoko. Ko e tama siʻisiʻi eni talanoa ki he veesi hono 12. Pehē ʻe he kimui ki heʻene tamai, Tamai, tuku mai haku tufakanga ʻi he koloa ʻoku ʻaʻaku. Pea ne vaeua kiate kinaua ʻa ʻene meʻa. Ko e tufakanga ʻoku ou talanoa ki ai, talanoa ai ʻi he lao ko ia ʻa Mōsese, ʻi he taimi ko ē ʻoku mate ai ʻa e tamai, pea mate mo e faʻē, pe ke mate ʻa e tamai, ʻoku vahevahe leva ʻene koloa ki heʻene fānau. Pea ʻoku pehē ni leva e vahevahe. Ko e foha lahi ʻe ʻoange hono ʻinasi ʻoʻona ia ʻo ua. Pea takitaha leva e toenga. ʻOku ʻuhinga ʻoku ʻoange ʻo ua e foha lahi, ke ne hanga ʻe ia ʻo tauhi ʻa e faʻē, tauhi mo e fāmili kātoa. ʻOange hono ʻinasi ʻoʻona ua. Kae taha leva e toenga. Ko e founga vahevahe ia ko ē naʻe taʻetuʻutuʻuni ko ē ʻe he ʻOtua kia Mōsese ke ngāueʻaki ko ē he ngaahi fāmili ʻo ʻIsileli. Kei moʻui pē tamai ia ko eni. Kei mānava lelei pē ia. Kuo lea ange ki he meʻa siʻisiʻi ia. ʻOmai muʻa hoku ʻinasi ʻoku. Hoko leva e lau ko ē veesi. Pea hili ʻa e ngaahi ʻaho siʻi, ʻosi ʻoange hono ʻinasi. ʻIkai ke pehē naʻe ʻoange pē pea ʻalu. Toe kiʻi nofo e ngaahi ʻaho siʻi. Naʻe tānaki ʻe he foha kimui, ʻa ʻene meʻa kotoa pē, ʻo fononga ki he fonua mamaʻo, ʻo maumauʻi ai ʻa ʻene koloa ʻi heʻene moʻui angakovi. ʻAlu ia mo hono ʻinasi, ko e tōnga moʻui ko ē naʻa ne fai. Hanga ia ʻo fakaʻauha ai. ʻOsi kotoa. ʻIkai toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe toe. Hoko atu e lau e veesi. Pea kuo fakaʻosi ʻe ia kotoa pē, pea tō ʻa e honge lahi ki he fonua ko ia, pea hoko ia ʻo fiekaia. ʻIkai toe ʻi ai ha paʻanga ia kuo maʻu ha meʻakai. Pea ʻalu ʻo nofo ki he tangata ʻe toko taha ʻo e fonua ko ia, pea ne fekau ai ia ki hono potu fonua ke tauhi ʻa e fanga puaka. Manatuʻi foki e lao ʻa Mōsese ko e fanga puaka ʻoku kau ai e ngaahi manu taʻemaʻa. Naʻe ʻikai ke kai pe tauhi ia ʻe he kau ʻIsileli. Ka tau sio ki he tuʻunga naʻe aʻu ki ai ʻa e tangata ʻIsileli ko eni. Kuo aʻu ia ki he tuʻunga, ko e ʻuhinga kuo ʻosi ʻene paʻanga mo e koloa, meʻa kotoa pē, ʻosi e ʻinasi naʻe ʻalu ki ai. Ala mai e ngaahi fiemaʻu fakanatula, e fiekaia mo e ngaahi meʻa ko ia. Ne ʻalu ia ʻo kumi ngāue, ʻalu leva ia ʻo ngāue ki he ngāue naʻe ʻikai ke angamaheni ia ki ai. Naʻe ʻikai ke tupu hake ʻo sio ai ʻi heʻene ongo mātuʻa, pe sio ai naʻe fai ʻe he kau ʻIsileli. Hoko atu e lau e veesi. Pea naʻe feinga ia ke fakamākona ʻaki ʻa e ngeʻesi naʻe kai ʻe he fanga puaka. Ka naʻe ʻikai ha taha ʻe foaki kiate ia. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe tokoni ki ai. Pea kuo poto ia, pea ne pehē, ʻOku toko fiha ʻa e kau tamaioʻeiki totongi ʻa ʻeku tamai, kuo lahi mo toe ʻenau mā, ka ʻoku ou mate ʻi he fiekaia. Hangē faingataʻaʻia naʻe fetaulaki ko ē mo e masiʻi, mo e foha ko eni, ʻo fakatupunga ʻi hono konisēnisi haʻane fakakaukau ki he ʻalunga ko ia ʻa hono hala. Pea toe sio mai ki he tuʻunga ko ē ʻo e ʻapi naʻe ʻi ai. Ko e kau ngāue eni, niʻihi ko ē, ʻikai ko e fānau ia ʻa e siana ko eni, ko ia ē ko e foha ia ʻa e siana, ko e kau ngāue, nau kai mākona, pea toetoe pē ʻa e meʻatokoni. Pea hoko atu e fakamatala e veesi. Te u tuʻu hake ʻo ʻalu ki heʻeku tamai, pea te u pehē kiate ia, Tamai, kuo u fai angahala ki he langi, pea ʻi ho ʻao. Teuteu ko ē ke foki ko ē matāpule, ʻoku ne hanga leva ʻe ia ʻo ne ako ʻene kiʻi lea. Ko e ʻuhinga ko ʻene fakakaukau ko e taimi pē ko ē te na fetaulaki ai mo ʻene tamai, te ne fai e kiʻi lea ko eni ki ai. Pea hoko atu e lau e veesi. Pea ʻoku ʻikai te u kei ʻaonga ke ui ko ho foha. Ka ke tuku au ke u tatau mo ha taha ʻi hoʻo kau tamaioʻeiki totongi. Ko e kiʻi lea eni kuo ne teuteu. Pea naʻe tuʻu hake ia ʻo ʻalu ki heʻene tamai, ka ʻi heʻene kei mamaʻo ʻaupito, naʻe mamata ʻene tamai kiate ia, pea manavaʻofa, mo lele, pea faʻofua ia ʻo ʻuma kiate ia. Tuʻu leva e foha ko eni ʻo foki ki ʻapi. Hangehangē ʻi he ngaahi veesi ko eni naʻe fakamuimui naʻa tau lau, naʻe ʻi ai e taimi lahi naʻe nofo pē tamai ʻo siofi e foʻi hala ko ia ʻoku haʻu ki hono ʻapi. ʻAho kotoa pē talu e mavahe ʻa e foha ko eni, mo e sio pē ʻa e tamai ki he foʻi hala ko eni. Pea he ʻaho ko eni naʻe fai ki ai e veesi ko eni, ne ʻosi fakatokangaʻi atu ki he taha ʻoku lue mai. Kei mamaʻo mai pē. Fakapapauʻi atu he tangataʻeiki ko eni, ko hono foha eni. ʻIkai ke toe talitali ia ke aʻu mai masiʻi. He taimi naʻe fai he tamai ko eni ha kovi. Ko e masiʻi pē ia naʻa ne kole atu ki ai ke ʻomai hono ʻinasi. Naʻe ʻikai ke toe talitali tamai ko eni. Naʻe lele, ʻikai ke lue, lele. Pea ko e taimi naʻe aʻu ai ki he foha ko eni, naʻe faʻofua. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie e foha ko eni ke fakahoko e kiʻi lea ko ē naʻa ne teuteu. ʻOsi faʻofua e tamai ia ko eni. Koeʻuhi ko e faʻahinga manavaʻofa mo e uhu ko ia ʻo e ʻofa naʻa ne maʻu ki hono foha ko eni. Pea hoko atu leva ʻa e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pea pehē ʻe he foha kiate ia, Tamai, kuo u angahala ki he langi pea ʻi ho ʻao, pea ʻoku ʻikai te u kei ʻaonga ke ui ko ho foha. Ko e toʻe ia, mo e tangi, mo e kole, naʻe fai ʻe he foha ko eni. Ka ko e tali eni ʻa e tamai. Ka naʻe pehē ʻe he tamai ki heʻene kaungā tamaioʻeiki, ʻOmi ʻa e pulupulu fungani lelei ʻo ʻai kiate ia. Pea ʻai mo e mama ki hono nima, mo e topuvaʻe ki hono vaʻe. Hangē ko e tuʻunga vala ʻo e tangata ʻo e foha ko eni naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tuʻunga fakafiemaʻu. Mahalo naʻe ʻikai ke ʻi ai ha sū. Tuʻutuʻuni e tamai ko eni. ʻOmai e ngaahi meʻa ko eni ʻo ʻai ki hoku foha. Pea hoko atu e lau e veesi. ʻIkai ke ngata ʻi he ngaahi kofu mo e ngaahi vala ko eni. Pea ʻomi ki heni ʻa e ʻuhiki pulu sino. Fakasiosio ki he fanga monumanu ʻoku ou maʻu, ko fē pulu lelei taha, ʻomai ia. ʻO tāmateʻi ia, pea ke tau kai mo fiefia. He ko hoku foha eni naʻe mate. Pea kuo toe moʻui. Naʻe mole ia, pea kuo u ʻiloʻi. Pea naʻa nau kamata fiefia. Pea naʻe ʻi he ngoue ʻa hono ʻuluaki foha, foha lahi eni. Pea ne haʻu ʻo ofi ki he fale, naʻe fanongo ia ki he meʻa faiva mo e meʻe. Ongo foha foki ua naʻe kamata ʻaki e talanoa naʻe fai ʻe he ʻEiki. Haʻu e tama ko ē naʻe ʻalu ʻi he tamai, naʻe mole, pea kuo maʻu, naʻe mate, pea ko eni kuo toe moʻui. Fai fuʻu fakafiefia. Fanongo e tama ko ē naʻe nofo maʻu ʻi ʻapi, tama ko ē naʻe talangofua, tama ko ē naʻa ne fai e ngāue. Haʻu ia ʻo fanongo mai ki he hiva mo e fakafiefia. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea naʻa ne ui ki ha taha ʻo e kau tamaioʻeiki ʻo ne fehuʻi ki hono ʻuhinga ʻo e ngaahi meʻa ni. Pea ne tala kiate ia, kuo haʻu ho tehina, pea kuo tāmateʻi ʻe hoʻo tamai ʻa e ʻuhiki pulu sino, koeʻuhi kuo ne maʻu ia ʻoku moʻui lelei pē. Ka naʻe ʻita ia, pea ʻikai ʻalu ia ki ai. Ko ia naʻe haʻu ki tuʻa, ʻai ki tuʻa ʻene tamai ʻo fakakolekole kiate ia. Fiefia lahi e tamai koeʻuhi ko e foha naʻe mole kuo maʻu mai. ʻIkai ke fiefia e tama lahi ia. Naʻe ʻita e tama lahi ia ko e ʻuhinga, ko e meʻa naʻe fai ʻe he tamai ko eni ki he foha ko ia naʻe ʻalu. ʻIkai ke fie ʻalu ia ʻo kau he kātoanga ko eni. Pea hū mai e tamai ko eni ʻo fakakolekole. Tau sio ki he talanoa naʻa na fai. Pea lea ia ʻo pehēange ki heʻene tamai, Vakai, ko e ngaahi taʻu lahi ni mo ʻeku tauhi kia koe, pea naʻe ʻikai te u talangataʻa ki hoʻo fekau ʻi ha meʻa ʻe taha. He naʻe ʻikai siʻi te ke foaki kiate au ha ʻuhiki kosi, koeʻuhi ke u fakafiefia ai mo hoku kāinga. Ka kuo haʻu leva ho foha ko eni, ʻa ia naʻe maumauʻi hoʻo koloa mo e kau faʻa feʻauaki, pea ke tāmateʻi maʻana e ʻuhiki pulu sino. Pea ne pehē kiate ia, Foha, ʻoku ta nofo mo au, pea ko ia kotoa pē ʻoku ʻaʻaku, ʻoku ʻaʻau ia. ʻI ai e fakamatala mālie ʻa ʻEletā Holland, taha e kau ʻaposetolo ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻo fekauʻaki pea mo e ongo foha ko eni. Fakamatala ʻa ʻEletā Holland ʻo pehē, ko e foha lahi naʻe siokita tokua ʻa e foha lahi. Ko hono ʻuhinga ko e meʻa naʻe fai ʻe he tamai ki he foha ko ia naʻe ʻalu. Ka hili ko ia, ka mālōlō e tangataʻeiki ko eni, ʻe maʻu ʻe he foha lahi ia ʻa e ʻinasi lahi taha ʻi ha toe taha ʻi he fānau. Ko e fakamatala ia mo e tānaki naʻe fai ʻe ʻEletā Holland ki he talanoa ko eni. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e talanoa kehekehe ʻe tolu ko eni ke fakamahinoʻi ki he kau Fālesi ko ē naʻa nau tuʻu ko ia ʻi he maʻu meʻatokoni ʻa e ʻEiki mo e kau tangata tānaki tukuhau, mo e kau tānaki, mo e kau faiangahala, ki he mahuʻinga ko ia ʻo e ngāue ʻoku totonu ke fai ko eni ʻe he kau Fālesi. Ko ʻetau sio ko ia ki he sipi ko ē naʻe hē, naʻe ʻikai ke pehē ia ke loto pē sipi ia ke hē. Ko e fakamatala mo e tokoni mai he kau tangata sikola ʻoku pehē, mahalo pē naʻe kaikai fakataha pē sipi ko eni pea mo e fanga sipi ʻe toko hiva ko ē. Mahalo naʻe fai pē ʻene kai pea sio atu ia ki he vahaʻa ko ē, pea ki musi ʻoku toe pea ʻalu ia ʻo kaikai ai. Pea faifai ʻene hanganoa ko ē heʻene kau. ʻOku ʻikai ke ne fakatokangaʻi kuo ʻosi ʻalu e fanga sipi ia. Pea hē ai e sipi ko eni pea mei he tākanga. Naʻe ʻikai ko hono loto, ʻikai ke fili ia ki ai. Ko ʻene taʻetokanga pē, ko hono ʻuhinga, ʻikai ke tokanga ke kai pē mo fakasio ki he tākanga. Ko e fefine ko ē naʻe haʻana e foʻi siliva ko ē naʻe mole. Pehē e fakamatala ʻa e kau tangata sikolā ia, naʻe taʻetokanga ʻa e fefine ia ko eni. ʻUhinga ia naʻe mole ai ʻa e foʻi siliva. Pea toe pehē leva e fakamatala ko ē he foha maumau koloa, ko e fili pē eni ia pe ko e loto pē eni ia ʻo e tama. Naʻe ʻikai ke hanga ʻe ha taha ʻo fakakounaʻi, naʻe ʻikai ke talanga ʻe ha taha ke ʻalu, naʻe ʻikai ke tuli ia mei ʻapi. Lolotonga pē ʻene nofo lelei ʻi he ʻapi ko eni, mohe fiemālie, kai fiu, maʻu e meʻa kotoa pē ʻoku loto ki ai, kuo ne fili ʻe ia ke ʻalu ia. Pea naʻe hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo fakaʻuhingaʻi ki he kau Fālesi ko eni ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e kau mēmipa ko ia ʻoku totonu ko ē ke nau tokangaʻi. Pau te tau ʻomai ia ki he ʻaho ni, heʻetau nofo fakasiasi, heʻetau nofo ko ia fakauōti, ʻoku ʻi ai foki hotau kau taki ʻi he ngaahi houalotu ʻo aʻu ki he kau pīsope mo honau ngaahi tokoni. Pea ko tautolu ko e fanga sipi leva kitautolu. ʻOku ʻi ai e taimi lahi, fakamatala naʻe fai ʻe David O. McKay ʻi heʻene ngaahi fakaʻuhinga e talanoa ko eni. ʻI ai e taimi lahi ia ʻoku hanganoa ʻa e tama, ʻa e mēmipa ia, ko e ʻuhinga ko ʻene feinga he ngāue, ke moʻui ʻene pisinisi, pe ko e hā e faʻahinga meʻa ʻoku ne fai. Pea hanganoa ia ai, pea aʻu ki ha tuʻunga kuo hē ia pea mei he siasi, pe ko e puleʻanga ko ia ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai leva ʻa e niʻihi ia ʻi he siasi, ʻuhinga ʻenau mole mo ʻenau hē, ko e taʻetokanga ʻa e kau taki. Pe ko ha meʻa naʻe fai ʻe he kau taki ke fakatupunga ai ha lavea, pe ko ha mamahi ʻa e loto, ʻo nau mavahe ai pea mei he tākanga, ʻo nau mavahe ai pea mei hono siasi. Ko e meʻa fakamamahi ia heʻetau sio, tau ʻosi sio mata, pea tau fanongo ki he kau taki ʻoku nau fai e ngaahi meʻa. Kamata pē mei ʻapi, mei he tamai mo e faʻē. Fai e ngaahi meʻa ki he fānau, pea mamahi ai e loto e fānau, pea nau tuʻu ʻo ʻalu mei ʻapi. Ko e taʻetokanga e tamai mo e faʻē. Pea ʻomai ki heʻetau nofo fakasiasi, tau ʻosi sio ki he meʻa pē ʻoku hoko ʻi heʻetau nofo fakasiasi. Hanga he kau taki ʻo fai e ngaahi tuʻutuʻuni ʻiate kinautolu pē, ʻo ʻikai ke pehē ke fakaʻotua, pe muimui ki he tohi fakahinohino ʻoku ʻomai ʻe he siasi. Pea lavea ai ʻa e loto ʻo e mēmipa, pea ʻalu ia. Ko e taʻetokanga ʻa e taki. Sai, e ngaahi meʻa ʻoku hoko, ʻikai ke u loto au ke u hanga ʻo talanoaʻi atu pe tala atu. Ka ʻoku sai e meʻa ʻoku hoko, ke ʻosi sio koe ai. Pea ko e foʻi meʻa fakaʻosi leva e foha maumau koloa ia, ko ha taha ko ʻene fili pē ia ʻaʻana. Ne ngāueʻaki ʻene tauʻatāina ko ē ke fili. Ne ʻilo lelei pē kehekehe e ongo foʻi meʻa ʻe ua, ʻa e meʻa ʻoku sai mo e meʻa ʻoku hala. Kae fili pē ia ki he meʻa ʻoku hala, pea ʻalu ia ʻo fai hono loto. ʻI he ngaahi ʻuhinga kehekehe ʻe tolu ko eni, ha taʻetokanga ʻa ha taha, ha taʻetokanga ʻa e taki, ha fili pē ʻa ha taha ke ʻalu. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha ia, ko e fakahinohino naʻe fai ʻe he ʻEiki ia. Ko e tuʻu ʻa e kau taki ʻo ʻalu ʻo kumi. Kapau naʻe ʻalu ko e ʻuhinga ko ha meʻa naʻa ke fai loto mai, ʻalu ʻo kole fakamolemole ki ai. Talaange ki ai, Sione, Sino, kātaki, hala e meʻa naʻa ku fai. Ka ʻoku faingataʻa foki ia ke fai ʻe ha taki ʻa e meʻa ko e kole fakamolemole ki ha mēmipa. Hangē tokua ʻoku ne tuku hifo ia ia ki lalo. Hangē tokua ʻoku ne ʻai pē pe ʻoku hala e meʻa naʻa ne fai. ʻOku ʻikai ko e taumuʻa e talanoa ko eni ʻoku ʻikai ke pehē. He ko hono ʻuhinga ko e foʻi laumālie ko ē taha ʻoku mahuʻinga ange ia ʻi he māmani hono kotoa. Naʻa mo e palanite ʻo e kosimosi ʻoku tau nofo ai. ʻOku mahuʻinga ange foʻi laumālie taha ia ʻi he ʻū palanite ko ia. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ke fakamahino kia tautolu. ʻI he mahuʻinga ko ia ʻa e laumālie, ʻoku mahuʻinga ai kiate kitautolu ʻa e kau taki ke tau hanga ʻo tokangaʻi pea fakasiosio kinautolu. Ko e hā e taimi ʻoku nau taʻetokangaʻi pea nau kamata ke nau hē atu. Ko e meʻa ʻoku fai ai e ngaahi fakataha alēlea ko ia ʻa e pīsope mo ʻene kau taki, ko e aleaʻi ʻa e niʻihi naʻa nau taʻetokanga pea nau hē ai. Pe ko ha niʻihi naʻe taʻetokanga e kau taki naʻa nau fai ha meʻa ʻo makatuʻunga ai ʻene mole. Pe ko ha niʻihi naʻe fili pē ia ke ʻalu. Ko e niʻihi ʻoku aleaʻi he fakataha alēlea ko ia ʻa e pīsope mo ʻene kau taki. Pea nau hanga leva ʻo faʻufaʻu ha palani ngāue ke kumi ʻaki ʻa e niʻihi ko eni. Pea kapau ko e palani ngāue ʻoku kau ai e ngaahi meʻa ko eni, ko e ʻalu ʻo kole fakamolemole ki he tokotaha ko ia, pea fai ia. Kapau ko e palani ngāue ke fai ha tokoni ʻa e kāingalotu ki he tokotaha ko ia ʻi ha ngaahi meʻa fakatuʻasino, ke fakatātā hono taimi kae ʻoua, pea fai ia. Pea kapau ko ha taha ko hono loto pē ke ʻalu, ʻoku tau kumi, fakakolekole, feifeingaʻi he kātaki fuoloa. Pea tau fakahā e ʻofa ʻoku toe lahi ange ke makatuʻunga haʻanau toe foki mai. He ko e fiefia ko ia te tau ʻinasi ai mo e kau ʻāngelo ko ia ʻi he langi, kae ʻumaʻā ʻa e ʻAlo pea mo ʻetau Tamai Hēvani. Ko e talanoa ia naʻe fai ʻe he ʻEiki ʻi he talanoa ʻe tolu ko ē naʻa tau sio ki ai. Fakaʻosi leva ʻene lea ki ai naʻe pehē, naʻe taau ʻemau fakafiefia mo nēkeneka, he ko ho tehina eni naʻe mate, ka kuo toe moʻui ia. Pea naʻe mole, kuo ʻilo ia. ʻI he fakakaukau hono hoko ʻoku pehē ai, te u ofi ange ki he ʻOtua ʻi hoku houngaʻia ʻi hoku ngaahi tāpuaki. Hanga ʻe he tefitoʻi fakakaukau ko eni ʻo ʻomai e founga ʻe lava ke tau toe vāofi ange ai pea mo e ʻOtua. Ko e founga ʻoku ne fokotuʻu mai ʻoku pehē, ko ʻetau hanga ʻo fakahoungaʻi pea tau houngaʻia ʻi he ngaahi tāpuaki kuo hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina kitautolu. Ngaahi tāpuaki pē naʻe totonu pē ke tau maʻu makatuʻunga heʻetau ngāue, mo e ngaahi tāpuaki kehe pē ʻi heʻene ʻaloʻofa mo ʻene meesi, mo ʻene manavaʻofa, naʻa ne hanga ʻe ia ʻo huaʻi mai ʻa e ngaahi tāpuaki ko ia kia koe pea mo au. Pea fokotuʻu mai leva ʻa e laukonga ko ia mei he Luke vahe 17, veesi 11 ki hono 19. Pea te tau ʻalu leva ki he tohi Luke vahe 17, veesi 11 ki hono 19. Pea veesi 11. Pea pehē ʻi heʻene ʻalu ki Selusalema, naʻe fononga atu ia ʻi Samēlia mo Kāleli. Taimi ko ē ʻoku haʻu ai ko ē ʻa e hala, kapau te haʻu mei Kāleli ke te haʻu ki Selusalema. Tuʻu foki ʻa Kāleli he feituʻu fakanoate, kae tuʻu ʻa Selusalema he feituʻu fakasaute ko ia ʻo ʻIsileli. Pea naʻe ʻi ai e foʻi hala fononga ʻe tolu, naʻe fai ai e fononga ko ia ʻa e kau Siu. Pea naʻe pehē ni e foʻi hala fononga ia. ʻI ai e foʻi hala ʻe taha te ke lava pē koe ia haʻu pē koe he tahi Soate, he vai Soate, vaitafe Soatani. Ke haʻu pē koe he vaitafe Soatani, ʻo ke kolosi mai leva koe ki Seliko, pea ke kolosi mai leva koe ki Selusalema. ʻA ia ko e foʻi hala ia ko ē ʻikai te ke toe fou mai koe ia ʻi Samēlia. Pea leva foʻi hala ia ʻe taha, ʻa ia naʻa ku ʻasi atu ʻi hoʻo mape ʻeku lanu, hā ko e foʻi lanu ko ē naʻa ku ʻasi atu. Ko e lanu Brownie ena foʻi hala ko ē naʻa ku haʻu he vaitafe Soatani ke sio mai ki ai. Pea ko e lanu ko ē naʻa ku haʻu ko ē, naʻa ku haʻu ko ē mei he Tahi Kāleli, hangatonu mai ʻoku fou mai ia ʻi Samēlia, ʻo toki aʻu mai ki Selusalema. Pea ko e takai e foʻi hala ko ē ʻoku haʻu ʻi tahi, ʻo aʻu mai ko ia ki Selusalema. Ko e foʻi hala fononga ia ʻe tolu naʻe ngāueʻaki ʻi he taimi ko ia. Pea manatuʻi foki ʻuhinga ko e fehiʻanekina mo e fekeʻikeʻi ko ia ʻa e kau Siu mo e kau Samēlia. Naʻe lahi ʻenau haʻu nautolu he foʻi hala ko ia ʻi he vaitafe Soatani, kolosi mai ki Seliko, toki ʻalu ai ki Selusalema. Ko e foʻi haʻu ko ena ʻa e ʻEiki he foʻi ʻuta, fou mai ia ʻi Samēlia. Heʻene haʻu ko eni he veesi ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Pea hoko atu e lau e veesi. Pea ʻi heʻene hū ki he potu kakai ʻe taha, naʻe fakafetaulaki kiate ia ʻa e kau tangata kilia ʻe toko 10. Pea nau tutuʻu mamaʻo atu. Manatuʻi ko e lao ia he taimi ko ia. Ko nautolu nau maʻu e faingamālie ko eni, naʻe fakavaheʻi nautolu ia mei he sōsaieti. ʻO nautolu nofo ki honau kiʻi nofoʻanga mavahe pē ʻo nautolu. Pea ko ʻenau haʻu ko ē he taimi naʻa nau fononga mai, nau kailaki foʻi lea taʻemaʻa. Ko hono ʻuhinga ke ʻilo he niʻihi ʻoku nau fanongo ki ai ko e kau kilia ni pea nau fakamamaʻo meia nautolu. Ko e ʻuhinga naʻa nau kaila mamaʻo ai. Pea naʻa nau kalanga leʻo lahi ʻo pehē, Sīsū ʻEiki, ke ke ʻaloʻofa mai kiate kimautolu. ʻOsi fanongo talanoa e kau tangata ia ʻi he mana ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki. Pea ʻi heʻene mamata, naʻa ne pehē kiate kinautolu, Mou ō ʻo fakahā kimoutolu ki he kau taulaʻeiki. Pea pehē ʻi heʻenau ʻalu, naʻe fakamaʻa kinautolu. Ko e foʻi kole fakamoʻui nautolu. Talaange ʻe he ʻEiki foʻi fakakaukau ko eni, mo e foʻi tuʻutuʻuni ko eni. Mou ʻalu fakahā moutolu ki he kau taulaʻeiki. ʻI he tohi Levitiko vahe 14 ʻi he Fuakava Motuʻa, tau talanoa ai ki he taimi ko ē ʻoku fakamaʻa ai ko ē e kau kilia. Ko e tuʻutuʻuni ena naʻe ʻomai ʻe Sihova kia Mōsese ke ngāueʻaki. Taimi pē ko ē ʻoku nau maʻa ai, ʻoku nau ʻalu leva ʻo lipooti. Nau fakahā nautolu ki he kau taulaʻeiki, ke nau vakai pe ʻoku nau maʻa moʻoni pe ʻikai. ʻUhinga pea te fakangofuaʻi leva nautolu ke nau haʻu ʻo nofo fakataha mo e sōsaieti mo e kakai. Ko e ʻuhinga naʻe talaange ʻe he ʻEiki, ko e meʻa ʻoku ngali kehe he foʻi fekau ia ko eni. ʻOku teʻeki ai ke fakamoʻui nautolu, fekau ʻe he ʻEiki mou ō fakahā moutolu ki he kau taulaʻeiki. Ko e tuʻutuʻuni naʻe ʻange ko ē kia Mōsese, ko e tomuʻa fakamaʻa nautolu, hangē naʻe fai ʻe he ʻEiki ki he tangata kilia ko ē naʻa tau talanoa ki ai kimuʻa. Naʻe kilia ko ē hono nima. Fakamoʻui ʻe he ʻEiki pea talaange, ʻosi ko ē fakamoʻui, ʻalu ki he kau taulaʻeiki. Ko eni ia, talaange pē nautolu Tonga ʻenau kei puke, mou ō fakahā moutolu ki he kau taulaʻeiki. Pea ʻi heʻenau talangofua, naʻe pehē fakaʻosi ko ē foʻi veesi, naʻe fakamoʻui ai ʻa e kilia ʻa kinautolu. Ko e ʻuhinga ia ʻa e foʻi talanoa ko ia, ʻa e lau ko ia e veesi. Ko e ʻuhinga ia ki he tohi ko ē ʻa Levitiko vahe 14. Pea hoko atu e lau ko ia e veesi. Pea naʻe foki mai honau tokotaha ʻi heʻene mamata kuo fakamoʻui ia, ʻo ne fakamālō ʻaki ʻa e leʻo lahi ki he ʻOtua. Toko 10, nau ʻalu pē ʻoku nau maʻa, ʻalu ai pē hiva ia. Kae foki mai e tama ʻe taha. Pea ko e fakamālō ko ē naʻa ne fai, naʻe ʻikai ke pehē ke fafana pē ki he ʻEiki. Naʻe kaila leʻo lahi. Naʻa ne loto ke ongoʻi ʻe he kakai kotoa pē ʻoku ʻi he haʻohaʻonga ʻo Sīsū ʻa e faʻahinga houngaʻia ʻoku ne maʻu. Pea hoko atu e lau e veesi. ʻIkai ke ngata heʻene kaila, ʻo fakafoʻohifo ia ki hono vaʻe ʻi he fakafetaʻi kiate ia, ka ko e Samēlia ia. Pea lea ʻa Sīsū ʻo pehē ange, ʻikai naʻe fakamaʻa ʻa e toko 10, ka ko fā ʻa e toko hiva? ʻOku ʻikai ʻiloa ke foki mai ha taha ke fakamālō ki he ʻOtua, ka ko e muli ni pē. Pea ne pehē kiate ia, tuʻu hake, pea ke ʻalu, Kuo fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui. Haʻu e tama ko eni ke fakahā ʻene houngaʻia. Ko e ʻuhinga ko e fakamoʻui naʻe fai ʻe he ʻEiki kiate ia. Pea ne fakahā ʻaki e founga ʻe ua. Ko e kaila ʻi he leʻo lahi, ke fanongo ʻa e tokotaha kotoa ki he houngaʻia ʻoku ne maʻu. Pea ne toe fakafoʻohifo ia ki lalo, fakatō hifo ia ki lalo, ke fakahā ʻa ʻene loto māʻulalo ki he ʻOtua. Pehē ʻe he kau tangata ʻiloʻilo folofola, naʻe fakamoʻui e toko hiva ko ia mei he mahaki kili ko eni ko e kilia. Ka ʻi he taimi naʻe foki mai ai ʻa e tokotaha ko eni, naʻe ʻikai ngata hono fakamoʻui ʻe he ʻOtua ʻa e mahaki kili ko ē ko e kilia, ka naʻe toe fakamoʻui ʻe he ʻOtua ʻa hono laumālie. Ko e fakamatala ia ko ē ʻoku ʻomai ʻe he fakakaukau ko eni. Te tau toe vāofi ange pea mo e ʻOtua ʻi heʻetau houngaʻia. ʻIkai ke ngata he foʻi houngaʻia kae fakahā ʻa e houngaʻia ko ia ki he ʻEiki. ʻI ha ʻaho ʻe taha naʻe kole mai hoku hoa ke ma ʻalu ai ʻo ʻoange ha tāpuaki ki ha taha hono fanga tehina. Naʻa ku faingataʻaʻia ʻaupito ʻi he taimi naʻe fakahā mai ai hoku hoa kiate au ʻa e fiemaʻu ko eni. Ko hono ʻuhinga ʻi hoku ʻatamai, ʻoku ʻikai ko ha faingāue eni ia. Ko e fiemaʻu pē ʻe he fefine pe ko e tehina hoku hoa ʻaʻaku ia ke ʻange muʻa hano tāpuaki. Koeʻuhi he naʻe fekuki pea feʻao fakaʻaho, ʻaho ʻe fitu houa ʻe 24 ʻene moʻui, mo e mafatukituki ko ia ʻo e māvae pea mo e husepāniti. Pea taimi naʻe tala mai ʻe he hoa ke fai e tuku tāpuaki ko eni, ko e meʻa naʻe haʻu ki heʻeku fakakaukau, hā nai e meʻa ʻoku ʻikai ke ʻalu ai ki heʻene pīsope pe ki ha taha pē ʻi hono uōti pe ko e kāinga ko ia ʻoʻona, he ʻoku nau sai ange nautolu ia ʻiate au fakalaumālie. Pea naʻa ku faingataʻaʻia ko ʻeku ʻikai te u ʻilo ʻe au pe ko e hā koā e meʻa te u lea ʻaki ke fakafiemālieʻi ʻaki ʻa e tehina ko eni hoku hoa. Naʻa ku fai leva e kiʻi lotu. Naʻa ku manatuʻi e fakahinohino naʻe fai ʻe Elder Eyring, ʻo ne pehē, ʻi he taimi ʻoku fiemaʻu ai koe ʻe ha taha ke ke fakaʻaongaʻi e mafai fakaʻotua ʻoku ke maʻu, manatuʻi ko e mafai ia ʻo e ʻOtua. Ko e meʻangāue ko ia ʻi he toʻukupu ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ke ke fai, ke ke kole kiate ia, tangi, toʻe ki ai. Ko e hā e meʻa ʻoku ke finangalo ke u lea ʻaki? He ko hoʻo tamaioʻeiki eni ʻoku fiemaʻu ʻa e mafai fakaʻotua ke fai ha fakanonga mo fakafiemālie. ʻOsi ko ia pea u teuteu lelei leva. Hangē pē ʻoku ʻikai ke u ʻalu ki he lotu, ʻoku ou teuteu ko eni. Pea ma lele leva ki he ʻapi. Ma pē ki ʻapi, tuʻu ʻoku hū hoku hoa ki fale. Kau toe kiʻi tangutu he meʻalele ʻo fai e kiʻi lotu. Ko e kole. ʻIkai pē ke u ʻilo pe ko e hā koā e meʻa te u lea ʻaki. He ʻoku ou ʻiloʻi ʻa e faingataʻaʻia ʻoku ʻi ai e tehina hoku hoa. Neongo ʻoku teʻeki ke u aʻusia ʻe au, ka ʻoku lava pē ke u hanga ʻe au ʻo fakafuofuaʻi ʻa e faʻahinga taʻelata mo e faʻahinga mamahi ʻo e māvae ko ia. Pea taimi naʻa ku hū atu ai, pea hilifaki hoku nima ki he ʻulu ʻo e fefine ko eni. Pea naʻa ku fai e ngaahi tuku tāpuaki ko eni ki ai. Mahalo naʻe ʻangeʻange ʻeku tāufuʻua ʻaʻaku he lea naʻa ku fai, ʻi he tāufuʻua e tehina hoku hoa, pe ko e faʻahinga tāpuaki fēfē ʻeku ʻoange ko ē ki ai. Ka koeʻuhi ko e tui ʻa e fefine ko eni mo ʻene falala ki he mafai fakaʻotua ko ia, naʻe tuku ʻaki hono tāpuaki. ʻOku ʻikai ke falala ia ki he tama ko ē ʻoku ʻalu atu. falala ai ki he mafai fakaʻotua. Naʻe hanga ʻe he tehina ko eni ʻo ʻahiʻahiʻi ʻa e tuku tāpuaki naʻe fai maʻana. Ko e lipooti ʻoku ou maʻu mei hoku hoa, ʻoku ʻi ai e faʻahinga fetuʻutaki mo e vāofi ʻa e fefine ia ko eni pea mo e ʻOtua, ʻoku kehe ia. Mei ha toe taimi. Pea ʻoku hanga leva ʻe he faʻahinga fetuʻutaki ko ia ʻo ala mai ʻa e melino mo e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo fakanonga ʻa e uitou ko eni. ʻO fakapapauʻi ki hono loto ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua. ʻOku ne ʻafioʻi hono ngaahi faingataʻaʻia. Pea tui ʻa e tokotaha ko eni ki he palani ko ia ʻa e ʻOtua. Hangehangē kiate au ʻoku pehē ʻa e talanoa ko ē ʻoku tau fai he ʻaho ni. ʻI he lolotonga ʻetau faingataʻaʻia mo ʻetau mamahiʻia, mo ʻetau mafasia he kavenga ʻo e moʻui ko eni, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau hanga ʻo fakaʻata ʻi he maikosikope ko ia ʻo e moʻui ʻa e ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua, pea tau hanga ʻo fakahoungaʻi ʻi heʻetau lotu mo ʻetau kole, ʻoku ʻi ai e faʻahinga vāofi ia mo e faʻahinga fetuʻutaki hotau laumālie pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻo hiki hake kitautolu mei he ngaahi faingataʻaʻia fakamāmani ko ia ʻoku tau ʻi ai. Tohi Talanoa Fakavahe 59 veesi hono 21 ʻoku pehē ai: Pea ʻoku ʻikai ha meʻa ʻoku fakatupu houhau ai ʻa e tangata ki he ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ha taha ʻoku kuo tupu hono houhau ki ai, ka ko kinautolu ʻoku ʻikai ke fakamoʻoniʻi ʻa e kau mai hono toʻukupu ʻi he meʻa kotoa pē, pea ʻoku ʻikai ke talangofua ki heʻene ngaahi fekau. Ko e meʻa ʻuluaki ʻoku fakatupu houhau ai e tangata ki he ʻOtua, ko e ʻikai ke tau hanga ʻo fakahoungaʻi ʻa e ngaahi tāpuaki kuo ne foaki mai maʻa kitautolu. Ka tau tala tokua ʻe tautolu ʻo pehē, ko e ivi pē ia ʻoʻoku, ko e poto pē ia ʻoʻoku, ko e mālohi pē ia ʻoʻoku. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ia te tau tala ʻo pehē, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ou maʻu, ʻo aʻu ki he mānava ʻoku ou mānava ʻaki, ʻo hangē ko e fakahinohino naʻe fai ʻe he tuʻi ko ē ko Penisimani, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ko e taimi leva ia ʻoku tau fakatupu houhau ai ki he ʻOtua. Ka e anga ko ē ʻetau fononga he moʻui, ko e taimi ko ē ʻetau puke pe tau mahamahaki ai, ʻikai ke tau toe ala, ke tau toe tala ʻe tautolu hotau poto, mo hotau mālohi, mo hotau tuʻumālie, mo hotau paʻanga. Tau taufā mai tautolu ki he ʻOtua. Kole. Ko e meʻa ʻoku akoʻi mai ʻe he tefitoʻi fakakaukau ko eni kiate kitautolu. Kapau ʻoku ke loto ke ke vāofi pea mo e ʻOtua, ke lava ke ala mai e tokoni fakalangi kia koe, ko e meʻa ʻoku totonu ke tau fai, ke tau fakahoungaʻi ʻa ʻene ngaahi tāpuaki. ʻI he taimi lahi ʻetau fetaulaki ko ē mo e ngaahi faingataʻa he moʻui ko eni ʻoku tau ʻaukai. ʻIkai ngata heʻetau ʻaukai, ʻoku tau toe uki ha niʻihi kehe ke nau tokoni mai kia tautolu he ʻaukai ʻoku tau fai. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻomai ai e tāpuaki ia, pea ngalo ia ʻia tautolu. ʻOku ʻi ai e niʻihi ia ʻoku mālie ʻenau fai ʻaukai. ʻOsi ko ē ʻenau ʻaukai ko ē ʻoku maʻu ko ē, pea nau toe ʻaukai pē nautolu ia. Ko e foʻi ʻaukai ia ko ia, ko e tangi pē mo e fakamālō ki he ʻOtua, ko e houngaʻia. Ko e taha meʻa ʻe kole, foʻi ʻaukai hono ua, ko e fakahā pē ki he ʻOtua ʻa e houngaʻia, koeʻuhi ko e fakamoʻui naʻe hoko ʻi he ʻuluaki kole mo e ʻaukai naʻe ʻuluaki fakahoko. Ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e ʻEiki ʻi he fakahā naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita. Tau fakamoʻoniʻi, tau tala ki māmani. ʻIkai ke ʻi ai ha ivi ʻa tautolu ʻe tau lava ha meʻa. Ko e meʻa kotoa ʻoku tau maʻu ʻe tautolu ia, ko e ʻomai ia ʻe he ʻOtua kia koe pea mo au. Te u lave leva ki he tefitoʻi fakakaukau fakaʻosi. ʻA ia ʻoku pehē ko Sīsū Kalaisi ʻa e toetuʻu pea mo e moʻui. ʻE hanga leva ʻe heʻetau lēsoni ʻo ʻomai e tohi Sione vahe hono 11. ʻA e talanoa ko ia kia Mele, Maʻata, pea mo Lāsalosi. Ko e talanoa ʻoku ne hanga ko ē ʻo fakaʻata lahi kiate kitautolu. Ko Sīsū Kalaisi ko e toetuʻu ia. Ko e fua ʻuluaki toetuʻu ia. Pea mo e moʻui ia. Hangē ko ʻene folofola, ko au ko e hala, moʻoni, pea mo e moʻui. Pea hanga leva ʻe Sione ʻo ʻomai e talanoa ko eni. Ke tokoniʻi kitautolu ke tau ʻiloʻi ʻa e tefitoʻi fakakaukau pe tefitoʻi tokāteline ko eni. Veesi hono ʻuluaki ʻoku pehē ai: Pea naʻe mahaki pe puke ʻa Lāsalosi, ko e tangata ʻe tokotaha ʻi Pētani. Ko e fehuʻi leva, ʻoku tuʻu ʻi fē ʻa Pētani? Kapau te ke sio ki he mape ko ena kuo ʻoatu, ko Pētani ʻoku maile ia ʻe 1.75 pe maile 2 nai mei Selusalema ki Pētani. Manatuʻi kapau te ke sio ki ʻolunga ki Kāleli, ko e feituʻu foki ia naʻe lahi ai ko ē fakahoko ai e ngaahi ngāue fakafaifekau ko ē ʻa e ʻEiki. Kāpaneume, Mākitala, Petesaita, ʻi Kena ko ia ʻi Kāleli naʻe fakahoko ʻene ʻuluaki mana. ʻO talanoa eni ia ki he faʻahi fakasaute ko ia ʻo e fonua talaʻofa, ʻa ia naʻe tuʻu ʻa Pētani maile 2 pea mei Selusalema. Ko e kolo ʻo Mele mo hono tokoua ko Maʻata. Ongo fefine ʻene ua, ongo tautehina. Ko e Mele ko ia ia naʻa ne tākai ʻa e ʻEiki ʻaki ʻa e lolo, ʻo ne holoholo hono vaʻe ʻaki hono louʻulu. Naʻe mahaki pe puke hono tuongaʻane ko Lāsalosi. Ko ia naʻe fekau ai ʻe he ono ongo tuofefine, ʻe Mele mo Maʻata, ʻave fekau ki he ʻEiki, kiate ia ki he ʻEiki ʻo pehē, ʻEiki, vakai ko ia ʻoku ke ʻofa ai, ʻoku mahaki, pe ʻoku puke. Pea kuo fanongo ʻa Sīsū pea ne pehē, ʻoku ʻikai ko e mahaki eni ia ke mate ai, ka ke ongoongolelei ai ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ʻi he ongoongolelei ʻa e ʻOtua, kae toe ongoongolelei ai ʻa e ʻAlo ko ia ʻo e ʻOtua. Ko e tali ia mo e naʻe fai ʻe he ʻEiki. Pea naʻe ʻofa ʻa Sīsū kia Maʻata mo hono tehina, ʻa ia ko Mele, tau sio ʻoku lahi ʻa Maʻata ʻia Mele, pea mo Lāsalosi. Pea kuo fanongo ia ki heʻene mahaki, pe ko ʻene puke, naʻa ne kei nofo ʻi he potu ko ia ʻo ʻaho ʻe ua. Ko e hangē eni ia ko ē ke tau sio ʻetau nofo ko eni, ʻa eni taimi ʻoku tau tā ai ki he hiva 11. Ko e taimi ʻoku tau tā ai ki he hiva 11, ko hono ʻuhinga ʻoku tau ʻiloʻi ko e faʻahinga tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai e tokotaha ko ia ʻoku puke, ʻoku ʻi he tuʻunga fakatuʻutāmaki. Pea ko hotau loto ʻotautolu ko e hā e vave taha ʻa e hiva 11 ke fai mo aʻu mai. Ko e manatuʻi he taimi ko ē naʻe kiʻi heart attack ai hoku mali, hoku hoa. Taimi ko ē naʻa ku tā ai ki he hiva 11. Neongo ʻoku nofo ʻoku miniti pē ia mahalo ʻe ua, pea mei au ki he falemahaki ʻoku ʻai ke ʻave ki ai. Ka u ongoʻi pē au hangē pē ia ko ē ʻoku houa ʻe ua pe tolu teʻeki aʻu ange ʻa e meʻa ʻi falemahaki. Manatuʻi naʻe ʻuhinga pehē e foʻi talanoa ko eni. ʻOsi ʻalu atu e foʻi telefoni ia ki he ʻEiki, foʻi 911 ia ki he ʻOtua, kia Sīsū Kalaisi. ʻOku puke ʻa Lāsalosi. Ko e kiʻi fāmili naʻe makehe ki he ʻEiki, naʻa nau nofo ko eni Pētani. ʻA e kiʻi tangata ko eni mo hono kiʻi tuofāfine ʻe ua ko eni. Naʻe ʻofa makehe naʻe maʻu ʻe he ʻEiki kia kinautolu. Ka neongo ʻene maʻu ko ia e foʻi telefoni, pe ko e foʻi fekau, foʻi 911. Toe fakakaukau ki he ʻEiki ke loto ke fai mo haʻu, ko tautolu ke tau ʻilo tau ʻalu leva. Naʻe toe nofo e ʻEiki he foʻi ʻaho ia ʻe ua. ʻIkai pē ke ʻalu ia. ʻI he taimi lahi foki ʻoku tau lea fatu, tau faingataʻa ʻetau fetaulaki mo ia pea tau kole ki he ʻEiki. Ko hotau loto ʻatautolu ke fai mo ala mai hono toʻukupu ʻo fakaleleiʻi ʻa e faingataʻa ʻoku tau ʻi ai. Ka ko e taimi lahi ia, ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo kiʻi tuku mai ke ke kiʻi feʻao mo ia. Pea ko hono ʻuhinga ʻona. He ʻoku hanga ʻe hoʻo feʻao ko ē mo e kiʻi faingataʻaʻia ko ia ʻo fakatupulaki ʻa hoʻo tui, mo hoʻo falala, mo hoʻo ʻamanaki lelei ki he ʻOtua. Kuo mahino kiate koe he vahaʻa taimi ko ia ʻa e anga homo fetuʻutaki. Kapau ʻe haʻu pē ia ʻo fai mo ne fai, mahalo te ke, ʻikai ke fēfē tuʻunga ia hoʻo tui, ʻa ia kuo ʻosi fakamoʻui koe ia. ʻOku ou manatuʻi he taimi naʻe ʻuluaki fai au kiʻi foha ʻene kiʻi maumau lao. Pea taimi ko eni ʻoku ou kau ai he kalapu tenisi, naʻe kau ai mo e tangata ko ia fakamaau ʻi Sōleki ni ko Valdez. Pea u ʻalu atu ki he tenisi, ʻo talamai ʻe Valdez kiate au, ʻoku ʻange keisi hoku foha ki ai. Pea ʻoku ou talaange, ʻa leva hoʻo lau, talamai, sai pē te u tuku atu pē au ko e foha ke foki pē ki ʻapi. Ko e ʻaho ko ē naʻe tukuange mai ai, mahalo ʻoku ʻamanaki e foha ia ko eni ʻe lava pē ʻe Teti ia ʻo fakaleleiʻi e meʻa kātoa. ʻIkai leva ke ako e foha ia ko eni. Kae toe kiʻi homo atu e foha ia ko eni ki tuʻa ʻi he foʻi fakakaukau ko ia. ʻOku ou tui kapau naʻe hanga ʻe Valdez ʻo kiʻi tauteaʻi ʻi he ʻuluaki foʻi kamata ko eni fai foʻi meʻa ko ē ʻoku hala, ʻoku ou tui au ia ʻe ako pea poto ai e foha ko eni. Hangē tā ko e foʻi fakakaukau tatau pē ia ʻoku ʻomai ko eni mo e talanoa ko eni ki he toe nofo ʻa e ʻEiki he foʻi ʻaho ʻe ua. Naʻa ne ʻoange ha faingamālie, ko ʻene ʻofa eni he kiʻi fāmili. ʻOange ha faingamālie ki he ongo fefine ko eni ke fakatupulaki ʻena tui mo ʻena falala. ʻIkai ke ngata ʻiate ia ko e ʻAlo, ka ʻi he Tamai Hēvani. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi hono 7. Hili ia pea pehē ʻe ia ki he kau ākonga, ke tau toe ʻalu ki Siutea. Manatuʻi ko e vahefonua ko Kāleli ʻi he noate, Samēlia ʻi loto mālie, pea Siutea leva ki he vahe fakasaute. Talaange ke tau toe ʻalu ki Siutea he ʻoku tuʻu ai ʻa Pētani ʻi he vahefonua Siutea. Pea hoko atu e fakamatala veesi. Pea tala ʻe he kau ākonga kiate ia, Lāpai, naʻe toki kumi ʻe he kau Siu ke tolongaki koe ʻaki ʻa e maka, pea ʻoku ke toe ʻalu, pea ʻoku ke toe ʻalu ki ai. Tau talanoa ʻi muʻa he taimi ko ē naʻe ʻalu atu ai ko ē ki Selusalema pea nau hanga ʻo kumi ke tolomakaʻi ia. Ko e meʻa naʻe fakamanatu ange ʻe he kau ākonga ki he ʻEiki. Kapau ʻoku nau kumi koe ʻo tolomakaʻi, meʻa ni ʻoku ke kei fie ʻalu pē ki ai? Ko e fehuʻi ia naʻa nau ʻoange. Pea pehē ange ʻe Sīsū, ʻIkai, ʻoku 12 ʻa e feituʻulaʻā ʻi he ʻaho. Kapau ʻoku ʻaʻeva ha tangata ʻi he ʻaho, ʻoku ʻikai tūkia ia, koeʻuhi ʻoku mamata ia ki he maama ʻo e māmani. Pea kapau ʻoku ʻaʻeva ha tangata ʻi he poʻuli, ʻoku tūkia ia koeʻuhi ʻoku ʻikai ha maama ʻiate ia. Talaange ʻe he ʻEiki, lolotonga ko ē ʻeku ʻi heni pea mo kimoutolu, ko e maama au ʻo māmani ia. He ʻikai ke tūkia ʻetau fononga ʻatautolu. Toki ʻi ai e taimi ʻe mole ai e maama, pea lava leva ke tūkia ai ʻa e tangata. Pea hoko atu e fakamatala veesi. Naʻe hili ʻene lea eni, pea toki pehē ʻe ia kiate kinautolu, Ko hotau kāinga ko Lāsalosi ʻoku mohe. Ka ʻoku ou ʻalu koeʻuhi ke u fafangu ia mei he mohe. Sio e kakai ʻoku mate Lāsalosi. ʻI he sio ʻa e ʻEiki ke fakaongoongoleleiʻi ai ko ē ʻa ia mo ʻene Tamai ʻoku ʻi he langi, ʻoku mohe pē. Pea ko e ʻuhinga pē ʻene ʻalu ʻana ke fafangu ia mei he mohe. Pea ko e tala e veesi. Pea pehē ai ʻe heʻene kau ākonga, ʻEiki, kapau ʻoku mohe ʻe lelei ai ia. Naʻe lea ʻa Sīsū ki heʻene mate, ka naʻa nau mahalo ko ʻene lea ki he mālōlō ʻi he mohe. Hanga he kau tangata ko eni ʻo fakaʻuhingaʻi keheʻi ʻa e lea naʻe fai ko ia ʻe he ʻEiki. ʻIkai ke ʻuhinga nautolu ko e ʻuhinga talanoa ʻa e ʻEiki ia ki he mate ko ia ʻa Lāsalosi. Pea toki tala fakatotonu ʻe Sīsū kiate kinautolu, kuo mate ʻa Lāsalosi. Pehē he kau tama ʻoku mohe ʻa Lāsalosi. Ke nau ō ki ai, ke nau toki fafangu ʻoku mohe. Toki talaange ʻikai, ʻoku mate ʻa Lāsalosi. Pea hoko atu e lau ko ia e veesi. Pea ʻoku ou fiefia ʻikai te u ʻi ai koeʻuhi ko kimoutolu, koeʻuhi ke mou tui, ka tau ō kiate ia. Hangē ko e meʻa naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai. Kapau naʻe vave mai e ʻEiki ia, heʻikai ke tupulaki e tui mo e falala naʻe maʻu he kiʻi fāmili ko eni ʻo kau kiate ia. Hoko atu e lau e veesi. Pea lea ai ʻa Tōmasi, ʻoku ui ko Titimasi, ki heʻene kau ākonga, ke tau ō foki, ka tau mate mo ia. Ko Tōmasi ko eni ʻoku tau ui ko Tōmasi Taʻetui. ʻA e Tōmasi ko eni. Ko e hingoa ia ʻoku tau ʻiloʻi ʻaki ai ʻa Tōmasi. Pea taimi lahi foki ʻetau sio ko ē ki ha taha, ʻoku ʻikai ke tau sio tautolu ki he meʻa lelei ko ē naʻa ne fai. Tau manatuʻi ange tautolu pea tau hanga ʻo fakahingoa e tokotaha ko ia, pe te tau talanoa ki he tokotaha ko ē ʻo kau mei he ngaahi fehālaaki ko ē naʻa ne fai. Ko Tōmasi eni ko e taʻetui. Ko ia naʻa ne talaange ko ē naʻa ne fakalotolahiʻi e kau ako, e kau ʻaposetolo. Tau ʻalu. Pea kapau te tau mate ai, pea tau mate ai. Tā ko Tōmasi ia ko eni ko e tama ia naʻe loto lahi. Ko e tama ia naʻe tui faivelenga, naʻe falala ki he ʻEiki. Naʻe ʻikai ko ha tama ia naʻe pehē ko ha tama naʻe ngāue fakamoʻoni mai. ʻIkai, ʻa ia naʻe loto ʻa Tōmasi kapau ʻe mole ai ʻeku moʻui, ʻoku kei sai pē ia kiate au. Pea hoko atu e fakamatala ko ē e veesi. Pea hoko atu ʻa Sīsū pea ne ʻilo kuo ʻaho ʻe fā hono tuku ia ki he faʻitoka. Pea naʻe ofi ʻa Pētani ki Selusalema ko e maile ʻe 2 nai hono mamaʻo, hangē naʻa tau ʻosi talanoa ki ai. Pea naʻe haʻu e kau Siu tokolahi kia Maʻata mo Mele, ke fakafemālieʻi kinaua koeʻuhi ko hona tuongaʻane. Ko hotau faʻahinga natula eni ʻoku tau fai tatau ai mo e kau ʻIsileli, feilaulau ko e kau ʻIsileli kitautolu. Taimi ʻoku hoko ai ha ngaahi meʻa fakaʻeiki heʻetau nofo he ʻaho ni, ʻoku holonga mai e kakai, ngaahi maheni ko e fāmili mo e tokolahi, ke nau hoko ko e fakafiemālie mo e fakanonga kiate kitautolu. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ʻi he fanongo ʻe Maʻata kuo haʻu ʻa Sīsū, naʻa ne ʻalu ʻo fakafetaulaki kiate ia, ka naʻe nofo pē ʻa Mele ʻi he fale. ʻIkai ke ʻilo pe naʻe fanongo ʻa Mele ʻo ʻiloʻi kuo ʻosi aʻu mai ʻa Sīsū mo e kau ʻaposetolo mo e kau ākonga, pe ʻikai. Ka ʻi he taimi ko ē naʻe ʻiloʻi ai ʻe Maʻata, naʻe tuʻu leva ʻa Maʻata ia mei fale, hū mai ki tuʻa ʻalu ʻo fakafetaulaki ki he ʻEiki. Pea hoko atu e fakamatala e veesi. Pea lea ai ʻa Maʻata kia Sīsū, ʻEiki, ka naʻa ke ʻi heni pehē ne ʻikai mate hoku tuongaʻane. Ko e foʻi lāunga eni naʻe ʻoange ko ē ʻe Maʻata. Kapau pē naʻa ke haʻu pē he ʻuluaki tala atu ko ē kia koe ke ke haʻu. Kuo ʻosi eni ia ʻaho ʻe ua, ʻaho ʻe tolu, pea ke toki haʻu koe. Ko e ʻaho ko eni hono fā, kuo ke aʻu mai kuo fuoloa e mate hoku tuongaʻane. Ka kapau naʻe tala pē pea ke haʻu, kuo ʻosi ʻilo pē au te ke moʻui pē ʻa Lāsalosi. Pea toe fai ʻe Maʻata e lea ko eni, ka ʻoku ou ʻilo ʻa eni. Ko ia kotoa pē te ke kolea ki he ʻOtua, ʻe foaki ʻe he ʻOtua kiate koe. Neongo naʻe lāunga ange ʻa Maʻata ʻaki e foʻi fakakaukau kuo u ʻoatu, ka naʻe toe ʻi ai e fakamoʻoni ia ʻa Maʻata naʻe maʻu ʻo kau kia Sīsū Kalaisi. He naʻe ʻiloʻi ʻe Maʻata naʻe faʻahinga fetuʻutaki makehe ia, ʻo faʻahinga vā ia ʻo Sīsū Kalaisi mo ʻene Tamai. Ko e meʻa kotoa pē te ne kole, ʻe fakahoko ia ʻe heʻene Tamai. Pea hoko atu e lave, pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, ʻe toe tuʻu ho tuongaʻane. Pea tala ʻe Maʻata kiate ia, ʻoku ou ʻilo ʻe toe tuʻu ia ʻi he toetuʻu ʻi he ʻaho fakamui. Talaange ʻe he ʻEiki ʻe toe tuʻu ʻa Lāsalosi. Pehē ʻe Maʻata ia ko ʻene ʻuhinga ʻana ki he toetuʻu ko ē he ʻaho fakaʻosi. ʻIkai ke mahino ia kia Maʻata e ʻuhinga fakamatala naʻe fai ʻe he ʻEiki. Pea hoko atu e fakamatala ʻa e ʻEiki. Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, ko au ko e toetuʻu mo e moʻui. ʻA ia ko e tefitoʻi fakakaukau ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. Ko ia ia ʻoku tui kiate au, ka ne mate ia, ʻe moʻui pē ia. Ka ko ia ʻoku moʻui mo tui kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito mate ia. Ko e faʻahinga meʻa naʻe hanga ʻe he ʻEiki ia. Pea ne hanga leva e fehuʻi ko eni kia Maʻata. ʻOku ke tui ki ai? Talaange ʻe he ʻEiki, ʻoku ke tui ki he meʻa ʻoku ou tala atu, ʻoku ou maʻu ʻe au ʻa e mālohi ke tuku hifo ʻeku moʻui, pea u toe maʻu e mālohi ke toʻo ʻa ʻeku moʻui. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea ne pehē kiate ia, Maʻata, ʻio, ʻEiki, ʻoku ou tui ko e Kalaisi ʻa koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻe totonu ke haʻu ki māmani. Ko e meʻa naʻe talaange ʻe Maʻata ki ai. ʻIkai ke ngata heʻeku ʻiloʻi koe ko e Kalaisi koe, ka u toe hanga fakamoʻoni pea u ʻiloʻilo pau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua. ʻA ia naʻe kikiteʻi ʻe he kau palōfita ʻi muʻa ʻe haʻu ki māmani. ʻIlo ʻe Maʻata, ʻikai ke ʻilo ʻe he kau Fālesi, he kau poto, kau ʻilo folofola. ʻIkai ke nau ʻilo ko Sīsū Kalaisi naʻe kikiteʻi. ʻIlo ia ʻe he fefine Pētani ko eni. Pea hoko atu e lau ko ē e veesi. Pea hili ʻene lea ko ia, naʻe ʻalu ia ʻo ne ui fakafufū hono tehina ko Mele ʻo ne pehē, kuo haʻu ʻa e akonaki, ʻuhinga eni ki he ʻEiki, pea ʻoku fehuʻi kiate koe. Fie ʻilo e ʻEiki pe ko fē ʻa Mele. Pea ʻi heʻene ongoʻi ia, naʻa ne tuʻu hake leva ʻo haʻu kiate ia. Pea kuo teʻeki ai hoko ʻa Sīsū ki he kolo, ka naʻe ʻi he potu ko ia naʻe fakafetaulaki ai ʻa Maʻata kiate ia. Pea ko e kau Siu naʻe ʻiate ia ʻi he fale, ʻo nau fakafiemālieʻi ia, ʻuhinga eni ki he kau Siu naʻe ʻomai ko ē kia Mele mo Maʻata. ʻI heʻenau vakai ko ē ʻoku tuʻu hake fakavavevave ʻa Mele ʻo ʻalu ki tuʻa, naʻa nau muimui ai ʻo nau pehē ʻoku ʻalu ia ki faʻitoka ke tangi ai. Pea kuo ʻalu ange ʻa Mele ki he potu ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū ʻo ne mamata ki ai. Pea tō mapeʻe ki hono vaʻe ʻo ne pehē, ʻEiki, ka ne ke ʻi heni, pehē ʻikai mate hoku tuongaʻane. Fehuʻi tatau naʻe fai ʻe he taʻokete ʻe Maʻata, fehuʻi tatau pē ʻoku toe fai ko ia ʻe Mele. Ko hono kehekehe pē, ʻoku tuʻu e fuʻu kau Siu ko ē naʻe ʻomai ke fai fakafiemālie, fakataha mo Mele ʻi he taimi naʻe fai e fehuʻi ko eni. Pea hoko atu e fakamatala ai. Pea ʻi he mamata ʻa Sīsū kiate ia ʻoku tangi, pea tangi foki mo e kakai Siu naʻe haʻu mo ia, pea toʻe ia ʻi he laumālie, pea mamahi ia, ʻo ne pehē, kuo mou tuku ʻi fē ia? Ko e fehuʻi ia. Talaange, ʻoku ʻi fē ia e sino? ʻOsi ʻafio, ko e tuʻu ʻosi ʻafio pē ʻEiki he feituʻu ʻoku tanu ai. ʻIkai ke puli au ne ʻafio ʻe ia mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. Ka ne lea atu e fehuʻi, ʻoku ʻi fē ia? Pea hoko atu e lau e veesi. Pea nau tala kiate ia, ʻEiki, haʻu ʻo mamata. Pea tangi ʻa Sīsū. Mahalo ko e foʻi veesi nounou taha eni ʻi he folofola ʻeku ʻiloʻi. Pea tangi ʻa Sīsū. Koeʻuhi ko e ʻofa ko ia naʻa ne maʻu ki he kiʻi fāmili ko eni. Pea hoko atu e fakamatala. Pea lea ai e kau Siu, vakai ki hono lahi ʻo ʻene ʻofa kiate ia. Hanga heʻene tangi ʻo fakamahinoʻi ki he kakai ko eni e faʻahinga ʻofa naʻa ne maʻu ki he fāmili ko eni. Pea naʻe lea honau niʻihi, ʻikai ʻe mafai ʻe he tangata ni ʻoku ne fakaʻā ʻa e mata ʻo e kui, ke taʻofi ke ʻoua naʻa mate ʻa e tangata ni? Fehuʻi ia naʻe sasala holo he kakai ko eni. Naʻe ʻosi sio ki he ngaahi mana naʻe fai ʻe he ʻEiki. Naʻe ʻosi fai ʻe he ʻEiki e fakamoʻui mate. Naʻa ne fai ʻe ia, naʻa ne fakamoʻui ʻe ia ʻa e foha ko ia ʻo Sailosi. Pea naʻa tau manatu ʻetau talanoa ko ia. Naʻa ne fakamoʻui foki ʻa e foha ko ia, uitou ko ia ʻi Neini. Naʻe ʻosi fai ʻe he ʻEiki ia e fakamoʻui. Ka naʻe kehekehe foki ia, he ko e toki mate pē ongo tama ia ko ē. Pea fai e fakamoʻui. Ko eni ia, ko e ʻaho eni ia ʻe fā. ʻOku mahuʻinga e ʻaho ʻe fā he ko e talatupuʻa ko ē ʻa e kau Siu he taimi ko ē ʻoku pehē, ʻe nofo e laumālie tokua he foʻi ʻaho ʻe fā, fakasiosio e sino, pea toki mavahe. Ko ʻene mavahe ko ia e laumālie ʻoku kamata leva ke ʻaunga ʻa e sino fakamatelie. Pea hoko atu e lau ko ia e veesi. Pea ko ia naʻe toʻetoʻe ʻa Sīsū ʻi hono loto, pea ʻalu atu ki he tanuʻanga, ko e ʻana ia, pea naʻe tāpuni ʻaki ia ʻa e maka. Pea tala ʻe Sīsū, Mou toʻo ʻa e maka. Pea lea kiate ia ʻa Māʻata, ko e tuofefine ʻo ia kuo mate, ʻEiki, kuo namu haʻahaʻa, he ko hono ʻaho fā eni. Pea lea ʻa Sīsū kiate ia, ʻIkai naʻa ku tala kiate koe? Naʻa na ʻosi talanoa kimuʻa, kapau te ke tui te ke mamata ki he mafimafi ʻo e ʻOtua. Talaange ʻe Kalaisi, ʻikai naʻa ta ʻosi talanoa kimuʻa, kapau te ke tui te ke mamata ki he mafimafi ʻo e ʻOtua. Pea naʻa nau toʻo ʻa e maka mei he potu naʻe tuku ai ʻa e mate. Pea hanga hake e fofonga ʻo Sīsū ʻo ne pehē, ko e lotu eni naʻa ne fai. Lotu eni ʻo fanongo ki ai e fuʻu kakai ko eni. ʻE Tamai, ʻoku ou fakafetaʻi kiate koe, koeʻuhi kuo ke ongoʻi au, kuo ke fanongo kiate au. Pea ʻoku ou ʻilo ʻoku ke fanongo maʻu pē kiate au. Ka ko e meʻa ʻi he kakai ʻoku tutuʻuni, ko ia kuo u lea ai koeʻuhi ke nau tui naʻa ke fekau au. Ko e lotu ia naʻa ne fai. Fakahoungaʻi ʻe he ʻEiki ʻa e ʻaloʻofa ʻa e Tamai ʻo fanongo ki he taimi ko ia ʻoku kole hake ai kiate ia. ʻO hangē naʻa tau situʻa mei he fakakaukau ko ia ʻo e fakahoungaʻi. Pea naʻa ne fai e meʻa ko eni ke fakapapauʻi pea fakamoʻoni e kakai, ʻoku ʻikai ke ne fai ha meʻa ʻiate ia pē, ka ko e fekau mo e tuʻutuʻuni ʻa ʻene Tamai. Pea hili ʻa ʻene lea pehē ʻene lotu, pea lea leʻo lahi ia, Lāsalosi, tuʻu mai. Ne lea leʻo lahi ko e fanongo e kakai ki he foʻi lea, tuʻu mai. Taimi lahi ʻoku tau faʻa ō ʻo fai ha faingāue ki ha taha ʻoku puke. ʻOku ʻikai foki ke tau fuʻu falala ki heʻetau meʻa ʻoku fai. Pea ʻoku hangē ʻoku tau lea ʻaki pē ʻetau meʻa, ʻoku hangē ʻoku ʻikai ke tau loto ke fanongo mai ha taha ki heʻetau meʻa ʻoku fai. Ko hono ʻuhinga foki naʻe ʻiloange ʻoku ʻikai ke hoko. Ko ʻene ʻikai ko ē ke hoko pea pehē fāmili mani. ʻA ʻene meʻa naʻe hoko naʻe masi ko sina ua tala mai pehē moʻui mo pehē ko ē noko. Ko e meʻa naʻe fai ki ai, naʻa ne hanga ʻo fakapapauʻi e meʻa ko ē naʻa ne fai, pea naʻa ne lea leʻo lahi ke fanongo e kakai ki he lea naʻa ne fai. Ko e ʻuhinga ke nau tui naʻe ko e fekau ia ʻe he Tamai. Hoko atu e lau e veesi, pea naʻe tuʻu mai ʻa ia naʻe mate, kuo haʻihaʻi hono nima mo e vaʻe ʻaki ʻa e kofu tanu. Manatuʻi ko ʻenau teuteu ia naʻe fai ki he niʻihi kuo mate, hangē pē ʻoku tau fai he ʻaho ni. Pea kuo nonoʻo ʻaki hono mata ʻa e holoholo. Pea talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, Vetevete ʻo tukuange ia. Pea ko e tokolahi ʻo e kau Siu naʻe haʻu kia Mele, hili ʻenau mamata ki he ngāue naʻe fai ʻe Sīsū, naʻa nau tui kiate ia. Ka naʻe ʻalu honau niʻihi ki he kau Fālesi ʻo tala kiate kinautolu ʻa e ngaahi meʻa kuo fai ʻe Sīsū. Kakai ko ē naʻa nau ʻi heni naʻa nau sio ki he foʻi meʻa tatau pē, foʻi mana tatau tofu pē. Tui ʻa e tokolahi, kae ʻalu ʻa e niʻihi naʻe ʻikai ke nau tui ʻo lipooti ʻa e ngāue ko eni ki he kau taki fakalotu ʻo e taimi ko eni. Tau sio ki he talanoa ko eni ki he taimi naʻe fekau ʻe he ʻEiki, ʻeke pe ʻoku ʻi fē ia ʻoku tanu ai. Fekau ke toʻo e maka. Naʻe lava kātoa pē ʻe he ʻEiki ke ne fai e ngāue ko eni ʻi hono mafimafi. Ka ʻoku ʻi ai e ngāue ʻoku fai pē ia ʻe he ʻEiki. Ko e tokotaha pē te ne lava fai. Pea lea mo e ngāue ia ʻoku ʻekeʻi ia kia koe pea mo au ke ta fai, ke ta fakahoko. Hangē ko eni ko ʻetau sio ki heʻetau nofo fakasiasi. ʻOku ʻi ai pē fatongia ia ʻo e pīsope, fatongia pīsope ʻoku nima. Ko ia tokotaha pē ia te ne hanga fakahoko e ngāue nima ko ia. ʻIkai ke toe lava ʻe ia ke ne hanga ʻo telekeiti, pe te ne toe hanga ʻo vaheʻi ha taha ke ne fai. ʻOange maʻana. Ko e toenga kotoa ʻoku vahevahe ia ʻi hono ongo tokoni mo e kau taki ko ia e ngaahi houalotu ʻi he uooti. Pea ʻi ai leva mo e ngāue ia ʻoku vaheʻi mai kia koe pea mo au ke ta fakahoko. Ko e anga ia ko ē ʻa e meʻa ʻoku tau akoʻi tautolu ʻe he ʻEiki ki ai. ʻOku ʻi ai ʻene ngāue, ʻene tafaʻaki ʻoku ne fai, ʻoku ʻi ai mo e meʻa tautolu ke fai. Pea te tau fai hotau lelei taha ʻi heʻetau tafaʻaki. Pea ʻoatu ʻetau feinga ʻo ngata, pea tau tūʻulutui leva ʻo lotu kiate ia. Pea ʻe ala mai leva ia ʻo fakakakato ʻa e kiʻi foʻi vahaʻa ko ia ʻoku toe ʻi he ngaahi fatongia ʻoku tau fua ʻi hono puleʻanga. Ko e ʻosi ia e ngaahi tefitoʻi fakakaukau fokotuʻu mai ke fai ki ai e fealeaʻaki ko ia ʻi he uike ni. Tuku muʻa ke u hanga ʻo kiʻi fakamāʻopoʻopo nounou pē ʻa e meʻa ko ia naʻa tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Naʻa tau talanoa fekauʻaki pea mo e meʻa ko e houngaʻia. Ko e houngaʻia ia, ko e ʻulungaanga fakaʻotua ia. ʻOku ʻekeʻe ia pē meia koe pea mo au. Ke ta fakahā ʻeta houngaʻia, ʻikai ke ngata ʻeta fakahā ki he ʻOtua, ka ta fakahā ki he niʻihi kehe ʻoku tau feohi fakaʻaho pea mo ia. ʻEtau houngaʻia ko e ngaahi ʻofa, mo e ngaahi tokoni, mo e ngaahi ngāue lelei ʻoku nau fai maʻa kitautolu. Kae tautautefito ʻetau fakamoʻoni mo tala ki māmani. Ko e meʻa kotoa ʻoku tau lava, ʻoku ʻikai ko hotau ivi mo hotau mālohi. Ko e ala mai ia e toʻukupu ʻo e ʻOtua kia koe pea mo au. ʻO makatuʻunga ai ʻetau lava e ngaahi ngāue ko ia ʻoku tau lava ʻo fakahoko. Tau talanoa ki he mahuʻinga ko ia ʻo ha taha ʻoku hē. Ha taha ʻoku hē mei hono puleʻanga. Pe ko e hē mei he fāmili. Pea ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ʻa e ʻuhinga ia naʻa nau hē ai. Ko hotau fatongia ʻoku ke tau tuʻu ʻo ʻalu, ʻo kumi pea ʻomai, pea tau tokangaʻi, pea tau fakasiosio ʻetau founga fakatakimuʻa ʻoku tau ngāueʻaki, mo e lea ʻoku tau ngāueʻaki, telia naʻa nau toe mavahe ai. He ko hono ʻuhinga he naʻa tau talanoa he ʻuluaki fakakaukau. Ko e hanga ʻe he ʻEiki ʻo teuteuʻi hono puleʻanga, pea fakafonu ʻaki e ngaahi tāpuaki, ʻa e ngaahi mā mo e ngaahi lelei ʻo e moʻui. Pea ʻoatu ʻa e fakaafe ki he ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani. Pea ko kitautolu e kakai ʻoku tau hanga ʻo ʻoatu e ngaahi tohi fakaafe ko ia. Mo hotau fatongia, ke tau hoko ko e maama, he taimi ʻoku tau fakahoko ai e ngaahi fakaafe ko eni, ke ʻuakai mai ʻa e kakai kotoa pē ki hono puleʻanga. Pea tau ō mai ʻo ako ai pea tau fakamoʻoniʻi ko Sīsū, ko hotau Fakamoʻui ia. Ko e toetuʻu ia mo e moʻui. Ko e maama ia. Ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, ko e Kalaisi ia. ʻOku pehē e fakamoʻoni ʻoku ʻoatu kiate kitautolu ʻi he pongipongi ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.